Halleluiah. Guai nuam ei. I vek tungah Jesu i Pa nopsakna hong tung ta hen. Le zana i ciah i kai deuh na guai. A lemlelna, a lamnate a lemna. A pai lote a lemna. Ke, Jesu Pasian minthanna ngah ta hen. I vek tua Topa Jesu in hopih ta hen. I Topa Jesu nopsakna hong tung ta hen. Jesu min pen bangzah takin hoih hiam cih leh, zimte pi vanram hi a cih pen siluang natna nei. Siluang natna nei inah, tu khit tak ciangah ciau-a sangpui hi a cih pen sisi a, a nin pai lo leuleu. A nin pai lo a mai khawng dup mang e. Tu pen sathau nilh inah pi vanram hi pen a nin pai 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 khawl thei lo. Mite inah sulken sa bang hi dih ciah lamet pen sathau tawh Jesu mite thu ngetsak in tua a pai pai pen kang mawk ahi ve. Dam. Ta 13 nei. 13. 13 bek. Halleluiah. Khat pa bang tuna North East India pastor ding hi dekdek ta. Evangelist khauh pai mahmah khat Topan zang ta hi ve. Inah sangpui lah a nin a pai ngei lo pen pai mawk ahi ve. Jesu zatu i cih pen a paipai khat pen nuh a khawl ahih leh a khawl khat nuh leng khawl semsem la kilawm pen a khawl khat pen paina, a pai khat pen khawlna hi se. Halleluiah, khut beng dih nei, Jesu minthanna ngah ta hen. Jesu pen neutral hi. Tua ahih manin tuni inah eite sungah khat kong pulak nop om a, natna a nei, sinkhamna a nei na om vua leh a simin hong gen un. Tangvalte aw, na zi deih dan hong gen un la, ngaknute na pasal deih dan hong gen un. Lai tawh i zong pia un, thu hong ngetsak dih hi. Pasian in thupha hong pian mi tampi tak, mi tampi tak thu ka ngetsak, Topan a senpisak tampi tak om hi. Keimah tawh kikhawl mi tampi tak pasal neih a tuah pha ing ci-a teci hong pang mi tampi tak om hi. Jesu minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tuni inah Jesu sungah thunget pen tu dong, tu dong pen bel, no i sunga om natna satna sinkham lungtawlna om a long gen un. Tua ahih man thungetna ah pen na lamdang tak Topan na sem hi. Khat teci pang nuam ing. Huaimawh panin ah a kal nih a sia khin nupi khat zato hong lum hi. A tapa pen zu khawng hi a, siahuan hi. Puta u ah siahuan hi a, a yangin a nu pen Mandalay sizungah hong paipih hi. Amah pen huaimawh ei pawlah kikhawm den ahih manin ah biakinn hong kan in ah hong pai ciang kei zong Mandalay sizungah va veh in va pai hi. Ka veh a thu ka ngetsak leh Topan hong hilh mawk hi. Zing ciangin ah siahuante result hong suak ding. Na kal a nih in hoih lo siahuante in ci ding. A yang sinkham vet ken la dam khin in cin zato pan tuak in. Ka cih leh a tapa siahuan pan sia hi thei dei hiam ci. Bang hang hi thei lo dei hiam ka cih leh sia aw, bangbang hi leh na thugen a um lo keng kei siahuan hi ing. Ka nu pen dam nawn lo dih cih ka tel a, a yang a lungkimna dei kong paipih hi ci. Tu pen nang telna hi. Kei telna bek a tunglam pa hong gen hi in dam dih Topan ci hi. Cin thu ngetsan hih pan paikhia un cin a zing takte siahuante kiangah ko pen ka biak ka Pasian uh in ah dam hong ci ahih man ka tuak dih uh hi ci amau tuak litlet ahi ve. A tuah takte ko kiang tung nuam zaw maw, tua kei leh Kachin Tuiphum pawlpite hiah sia tuangte bang thei lo dih vet. Khona seh nga lan lam sawm seh le lam nga ah, Kachin biakinnpi ah tulai munah zin tun theihna om. Koi lai tung zaw dih ka cih leh tua lai munah tung zaw zong nuam zaw ci mai ni, ei a sang kicing zaw maw. Tung in ah tate amau ciah to. A mai kum ciang kei huaimawh tentan pia dia pai. Zana thu gen in ka gen tak ciangah mi nong nosia nong nosia nong pai bang pai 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 in tate nupi lah khat hong tun tak ciang ka khut hong nosia hong khah nawn lo ahi ve. Sia, comau na, comau mati lo bula ci. Kei hong thei nawn lo na hiam sia aw ci. Aw, kong mu ngei tawh kibang mah ve aw, Myanmar ta mi dulu ve. Ong mu ngei mai ngei, ong thei mai ngei ci. Zu khawng a mei lei. Zu khawng nu hing, kal nih sia cin siahuante nong gen. Dam dih hi te nong ci nu kai ve le ci ve. Khut veng dih Topa minthanna ngah ta. A zing takte a inn vuah pai in amau pen Kachin Lahu a nupa un ah Lahu Kachin. a inn ah nakpi tak lungdamna ka ko uh a, kong gen nop om hi. I Jesu pen i Pasian hi a, a min ah damna om a, a min ah gualzawhna om a, a min ah na khempeuh kicing hi. Tua ahih manin tuni-in sinkham lungtawlna a nei na om uh leh a gukin hong hilh un. Thu ngen ding hi hang. Mite theih loh ding na deih om a leng thu ngen ding hi hang. Halleluiah. A kul a leng phung pan hong set in, ken ka phung khak ngei loin, zan zongin Daw Cu Min i cih, namsam ah Daw Cu Min pen zan a nai 2 a ki-at ding hi. Thu ki-at ding pen phung lut vauvau in zong zan lut ve e ci a, ka et a leh Daw Cu Min na hi. Daw Cu Min bang ahia ka cih leh, a sinkha khang lua maw, atkhak kul hi. Tu le tua atkhak kei leh kitam ding ci mawk ahih manin ah, kei sinkha kei gilpeng. Zato tung ta ing sia aw ci, thu ngetsak in ci, thu ngen. Thu nget tak ciang a Pasian in thupha pia. Tu le tua at kei leh ci a zato tung pen sia huan tua at ding pan pen midang at nei, nai 2 kai. Tu nai 2 sungah a gildam. A dam tak ciang sia huan pan en kik. Tuzan at loh hang serious kei ci mawk. At lo. A zing tak ciang a at kul nawn lo. At nawn lo. Tu-in ah namsam section 3 i cih, Lower Myanmar District sungah section tong pen, section thumna pen i namsam lam sia tuangten tel mahmah ding ven. I namsam lam i taung ci i taya, hih lah Caidawng i cih lam, Khulan lam teng section khat hi in. Tulai-ah PLM President sem hi. Topa'n thadang ah ta hen. Halleluiah. Jesu ah damna om hi. Jesu ah gualzawhna om hi. Bang hang hiam cih leh amah Pasian hi. I Pasian min ah damna le gualzawhna om hi. Jesu min thadang ah ta hen. Halleluiah. Ngeih kei se. Halleluiah. Ngeihsak mahmah uh, na aw gingsak in ci. Kawl Lai Siangtho sungah, ten no pasat cece phuan hah law, guah piau suang nga cui mi. Halleluiah. Na kam ka in ci. I kam a kat beh bang nak le ngeih lo ci bang na. Halleluiah. A kat beh bang nak le ngeih lo ci bang lo. Tua ciang hih Lai Siangtho sungah na kam pen na kat zawhzah ka in ken hong guang ning ci. I Topa phat a tampipi kak dingin Topa Jesu in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Zan nitakin Zo Guan ka lung a bang semsem ci ven. Koi a mai. Jesu min thadang ah ta hen. Bangbang hi ta leh, Sani zan tak ciang lam ci tak lam leuleu ding hi ve. Eiten khat veivei maw, guai lam bekbek ci thei e. Hi kei, thu a pai leh hong thu ngai ding. Halleluiah. Jesu min thadang ah ta hen. Kei bangbang hanciam ka hiam cih leh kuakuan thu ngen ta leh thangah taka ngai ding ka hanciam ahi ve. Jesu min thadang ah ta hen. Kuakuan khuang tum ta leh lam ding. Bangkhi bangkhi tum ta leh lam ding. Zainem, Zaitung, Zaion, Rongthal, Vaizai, ci khawng tampi tak om e maw. Pen thum lam, ci khawng tampi tak om e maw. Bangbang i sat ta leh lam ding. Tua tak ciang na khempeuh lungdam sawm e. Lungdam a sawm ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah, khut beng ding nei. Halleluiah, halleluiah, amen, halleluiah. Le, zan a i lim suai kik pak ni. Bang ei ta, khat nih thum ci na sim vua leh. Kua ei ta hih? Hih kua ei ta? Noah. Hih kua ei ta? Hih kua ei ta? Mosi. Halleluiah. Hih hun pen bang kici ei ta? Pa. Topa'n minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua khit tak ciang i Pa mah pen bang ei ta? A kipat cilin bang ei ta? Thu om a, tua thu pen kua ei ta? Pasian ahi hi. Topa Jesu minthanna ngah ta hen. Tulai tawm khat kong gen nop om hi. Aw, denteng gen ning. Hih lai-ah hih hun pen kua hun e, bang ei ta, kua ei ta? Tapa. Jesu minthanna ngah ta hen. Sunday a, oi, zaw peuhpeuh zang lel ni maw. Tua ciangin si-in bang ei ta? Kivui-in thokik. Jesu minthanna ngah ta hen. Leitung a khat hong gen pak ning. Ei Khristian lakah i gen hang a thupi khol lo tawh i kibatna khat om, kibang i sak lohna khat om. Ahi ta zong, leitungah Pasian a kici khempeuh, Sakhua kici khempeuh, Muslim, Buddhist, Hindu, a veksekin Christian, hih teng khempeuh lakah si a, kigui a, a thokik Pasian dang om na? Om lo. Jesu minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua tak ciangin ah midangte Pasian pen mihing panin ah a Kawlpau in lu a ni puan lo phaya ai ve. Mihing pana taya cinin ah, deihtaka gamnuai ah taya cinin ah, deihtaka amah le amah in deihtaka ki-apin Pasian suak ci amah um maw e. Ei a leuleu mi pana Pasian suak Pasian hi loin, Pasian pana mi bang hong pai Pasian hi. Jesu minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Khut beng leng kikhial lo ding. Na gei a te khia guai khut beng zel ni na ci vo. Halleluiah. Guai. Thangah huai hi ven. I Pasian pen thangah huai hi ven. Tulaitakin nupa khempeuh kum 10 kiten khit a kitawng ngei lo na om uh hia? Ciava nupa khat a min hong gen kei ning. Ko nupa ka kiciam uh ci, bang kiciam nei vua ka cih leh, ka pawlpi upate hi. Ka nupa ka kiciam uh ci, bang kiciam nei vua ka cih leh, leitungah mihing i suah kik leh kiteng nawn vet kei ni maw cin ka kiciam uh ci. Ahi hangin ah leitungah ka piang kik zongin ah ka pasal mah deih ing a ci bel mi khat thei ing. No na thei na ua? Kua thei? Ka zi in zong ci kei. Ko ka zi zong tawh mihing a i pian kik leh kiteng nuam na maw cia. Khentat nai lo, ngaihsun pha lai ni. Khentat lian nai lo, ngaihsun pha lai ni ci lai. Ahi hang khat in kei ka beng lian a ka zak bel Doctor Zem Pau Pu zi. Ka u Pau mah piang kik leng ka ngai ni ci maw. A yang tu bel ngalbual a Pa Mang Hau in ken ka um kei ci. Aman zong dong za khai te Pa Mang Hau in ken ka um kei ci. A yang aman gen ai manin ken pen up lo up lo bel kei sungah koi ing maw. Jesu minthanna ngah ta hen. Hih kong gen dih nopna pen bang? Tuni in kei pen Thawng Sian Pau pen kicing lo nong sakna tampi tak om dia. A yang ka kicin loh penpenna pen no khempeuh sang kuan thei penpen ding? Pasian ahi nai lo kuan thei penpen ding? Ka zi in thei penpen ding. Pasian tung titsa nei maw nei lo? A nasepna titsa nei maw nei lo? A tawpna lupna tung titsa nei maw nei lo? A vekah thei ding ka zi in. Aina. Aina. Khat veivei bang ka zi in pen ka ngaihsut bang kei sa cih ton zong om ding. Pastor pawlkhat, upa pawlkhat, Pasian nasem pawlkhat zong min phung hong ho leh, "Hello, no dam teng maw?" ci nuangnuang in. I zite hong ho leh, "Hello, pai ta, hih pak kei vua, na na pai suk kei vua, na tuak suk, na tuak suk." Ei sia khai dei ba tu ci kei dam thei khang ina. Ka zi in pen pastor te tentan hong piasak lo cin ka siam mahmah dih ci. Bang ci dih ne ka cih leh Lai Siangtho sungah a phunphun numei tawh om sangin innkhan tungah inn dei sungah pasal khat bek om hoih zaw a cih pen maw? Ka laih dih ci a man. A phunphun pasal tawh ten khop sangin ka ci dih ci a ve. Le ka gen nopna bang, tuni in ah i gamtat lai dih khempeuh zong thei Jesu. Pasian na ama na ka sep tu na Topa Jesu in thupha hong pian kum 30 hong val to ta. Tuhun sung khempeuh ka khialhna tampi tak om ding. Tuteng khempeuh a mu Jesu. Tuni no nong muh sangah hong mu ciang zaw Jesu. Zing zong tak a kicin loh nading a mukhol Jesu in tuni in hong zang hi ve aw. Jesu minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Ei bel kitel semsem leng an bang ne khawm nuam lo thei bang maw? Tua hi ciangah kha lam bang thu na mot nget lo ding na ve. Topa theihsakna hong pian na ci lo ding. Ei teng theihsakna ngah gai leng i ciang hong sia kisat mang ding. A kisat mang nuam hon, a tukhawmte bang a kibuan mang nuam hon khat om diam hete. Ngaknute bang a ngai uh khawng kibang ding ci khawng e. Aina, ken ka gen nopna bang, Jesu pen tuni in na hi bangbang thei Jesu hi mawk hi. Tha ka ngah mahmahna khat a pen, mihingte in pen na mawhna zong den ding, na khialhna zong den ding. Tuni Pasian na semin deihtaka Pasian thu genin na thupi mahmah leng a tuci hang tua lai-ah hong kici ding. Deihtaka na lamin na lam na siam mahmah, na lam mahmah laiten a lamlam hang zingte kikhawm kiak hong kici zel ding. Aina. Lamlam in a hiang kikei lo mahmah kici zel. Ko pawlpi ah mi khat gina pha het lo, a hiang thunget hat mahmah. Lawmten sia hi nu lah thunget la hat mahmah. La gilo mahmah bang cih di ci aw. Hih zah taka thunget hat a gilo lai ci leng hat kei lei sang gilo zaw dih ven. Hoih zaw hi ken ci. Jesu min thanak a ta hen. Halleluiah. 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 Unaute tunin ka gen nop ah leitung mite tungah tuni in ah i kingakna, Pasian thu nidanga i ngaih ngei thu ah i kingakna na khempeuh pai ni ci keng in. Tua teng khempeuh sangin tuni i Lai Siangtho sinkhawm dih hiang. Jesu min thanak ngah ta hen. Halleluiah. I nuten hong telkhelh ton tam peuhmah a, i paten telkhelh khon tam hi. I lawm i gualten hong telkhelh ton tampi tak om hi. Ahi tang Jesu i cih pen tuni in ah ama thu i sinsin Jesu mawk pen deihtakin ngaihsunsun kai ve. Suna ka lungsim khempeuh hong thei. Na vong thei lo. Aina, thu hoih lo lo zong na ngaihsun thei kai ve. Aina, a hiang tu teng mah Topa nong thei. Nang zong bang ngaihsun? Nang le nang kithei. Leitungah mite kikhem thei. Pasian na leng kikhem thei ci liang kai ve, Kawlpau thu ka gente. Pasian i khemte Pasian a um pah bel hi tuan lo. Gente nan Sia Khai Dei tungah, Sia Khai Dei kei zan thapai in thu ngen ing. Pasian in zong thei ci mawkmawk kai ve maw? Ngen het lo ci ni gente nan. Ngen het lo. Zan thapai in Sia Khai Dei lo thu ngen ing. Pasian in zong thei ci kai ve. Pasian a khem kai ve maw? Pasian in direct in ngen kei te ung ci na. Ong ci lo, Pasian na leng kikhem thei hi. Ka hih tak mah le Topa nong thei hen. Hih gige. Pasian na leng kikhem thei. Nu Ciang kikhem thei. Kei kikhem thei. I vek a kikhem thei. Ai kikhem thei lo kuam? Kua kikhem thei lo? Pasian hi nai loin ei le ei kikhem thei lo. Nang kikhem thei lo. Nang bang ong pua cih nang thei gige. Aina. Zana nang bang ngaihsun cih thei gige. Tuman bang hih cih thei gige. Nang le nang kikhem thei lo. Aina. Nang le nang na kitel sangin nang tungtang a tel zaw Jesu om a, tua a tel zaw pan pen deihtak mah hong it ngaungau lai hi ci hong gen nuam kai ve. Halleluiah. Ei le ei na leng a kining thei veng mate. Ei le ei na leng a kining thei veng aina. Ka khuapihte Taisian Mung a cih kha le Haudal a cih om in khanti hun lai-a suangsum bawl ahi ve. Taisian Mung in a Haudal kiangah lawmsum hong leitawi ve ci a cih leh Haudal in ne het keng ci. Taisian Mung in nang muang lo maw le a cih leh hong muang lo bel hi keng in a muan loh lamin gen ni ci leng nang cih thadah kei na leng kimuang keng ci. Mau na leng kimuang lo. Aina leitung ei na leng kimuang lo te veng aina. Hi lo hia? Le tunin Jesu in ei le ei na leng muantak lo, i lungsim ei le ei kithei aina. Halleluiah. Halleluiah. Ai tang Jesu in nang muang nuam a, Jesu in nangmah hong ngai ngaungau hi cih tunin a masan gen nuam hang ei. Jesu i pan minthanna ngah ta hen. Tua ahih man tunin a thu i sin dih Jesu in pen a Pasian hihna i sinsin a, hih pen a tangthu a sin mah hi loin tua Pasian in nang it hi. Tua Pasian in nang adin kei adin hong pai hi cih a gen ngaungau nuam hi hang. Jesu minthanna ngah ta hen. Hih hun pen bang hun ei ta? Tapa hun. Tapa hun ah i Lai Siangtho bang hi pak ei ta? A thei lai kua? Na neih bang? Aw, man lua, Johan lian 6 a neu 40 a Lai Siangtho, Tapa mu a omten gupna ngah. Jesu minthanna ngah ta hen. Hih pen gen khinang mete. Hih lai gen khinang ahina. Ahina. Tua ahih man Jesu sin kivui in thokik in van a kah to a, Pentecost ni in bang om eng, bang ci ei ta? Kha Siangtho tawh pawlpi hong phut ahina ci ni aw. Pawlpi hong phut ahi ve. Tua pen tua pawlpi a phuh pen ci pah ni tunin. Jesu phuh pawlpi a sin to dih ta ve. Jesu minthanna ngah ta hen. Jesu in a Mate lian 16 a neu 18 ah bang gen ei ta? Mate a lian 16 a neu 18 ah, zanhal nitakin i gen khin a, hih suangpi tungah bang ei ta? Ka pawlpi ka lam ding hi. Jesu minthanna ngah ta hen. Hih suangpi tungah ka pawlpi ka lam ding. Tunin u le naute, Jesu in a pawlpi lam ding pai hi. Jesu in a pawlpi lam ding pai hi. Tua ahih man mi tampi takten Jesu pawlpi dong ci pai in a khial ahi tuan kei na ven. Jesu pawlpi i hih theih nadingin ah Jesu lam pawlpi Sawltak a lian 2 bang i kilam hiam cih bel et kul ding. A min i puak hangin ah kilamna mahmah thei ci vo. Mizo gamah Lalthianghlimi ci a ve ngaknu khat. A mantak a cian Lalthianghlimi, Pasian tanu siangtho mahmah ci dai ve maw? A iang a amah vak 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 in. Vak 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 ahi ve. Ci lel ni, a dang gen nawn dah ni maw. Tak ciang khatpa bang pen Lalfakzuala ci. Lalfakzuala a cih cianga Pasian phatphat pa cihna hi ve maw. Pasian phat ngei peuhmah lo mi tawh kitawngtawng ahi ve mate. Tua man tuni a min bek kipuak ding a, Jesu i neih lo ding hong lauhuai ahi ci ni maw. Ania Jesu min thanna ngah ta hen. Tua manin ah Jesu pen hih zanin i gen khin a, hih lai-ah, hih a dangte i gen khin a, Pa, Ta, Kha Siangtho pen kua hi ci ta? Jesu min thanna ngah ta hen. Tua ahih manin tuni-in ah tawm a bek kik kai ta ve. A bek kik kai ta ve. Ina. Tua ahih manin ah hih lai-ah Mate a lian 28, a neu 19 bang om ei ta? Note pai-in mite nungzui suaksak dinga bang ei ta? Pa min tawh, na en vua leng kawk ning ei. Pa min tawh, Tapa min tawh, Kha Siangtho min tawh tui sungah na phum in. Jesu min thanna ngah ta hen. Hih bel kua gen ei ta? Jesu gen hi ei. Mate lian 28, a neu 19na. Ahi ta zongin ah i gen suk kik pak dingin ka deih in ah, Isaiah 52, a Lai Siangtho lem pak thei om a le lem thei. Isaiah 52 a neu 6na ah bang at ding hiam cih leh. Tua ahih ciangin ka mite in keima min hong thei ding uh a, thu a genpa pen keimah ka hihna tua ni ciangin amaute in hong thei ding uh hi. Halleluiah. Ka mite in ah bang ci ta? Keimah hong thei ding, Jesu min thanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah hih lai-ah tawm i kilehkikna a hang pen bang hiam cih leh, khat i kilehkik lai dia hih lai munah. Tapa hun in ah Topa Jesu singlamteh tungah si a, zan ah ka gensa, gen kik nuam ing. Tawm cilik gen kik nuam ing. Nong gen kiksak dih vua. Halleluiah. Hiah Jesu si in ah hih lai-ah bang ei ta? Tapa mu a a umte in ah gupna ngah hi ven maw. Ahih leh Jesu hong si, hong sih tak ciangin a veilam a mi khat, a taklam mi khat kikhai in ah. Tua leh a veilam a pan bang ci ei ta? Pasian Tapa na hih leh nang le nang kigum in, kote zong gum in, a ci na. He, a ci na, Jesu in a dawng na. Zan ah bang ci ta? Bang hang dawng lo? Amah Tapa hi lo. Jesu min thanna ngah ta hen. Thanga, ci leng Sia Khai den a dawn na di thu om dia? Om lo. Tua leh a taklam a pan bang ci? A lawmpa tai bang ci ta, lawm aw? Pasian kihta lo na hiam? Amah pen mawh lopi a si hi. Ei le i mawhna hanga si ding i hi hi. Topa, na gam na tun ciangin kei hong mangngilh kei in. Topa Jesu in bang ci ta? Nang tawh Paradis ah tuni ngeingei in, tuni takin, tuni nang tawh Paradis ah ka kiangah na om ding, Jesu min thanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua ahih leh zanin i gen pakna bang gen hiam cih leh, hih lai-a pa pen tui kiphum man lo ahi na. Tua lai lian kong gen kik nopna hi. Mi tampi takte in singlamteh tunga sipa tui kiphum man lo hi. No tui phumna pen del liangah na gen den mawk uh hong ci hi. U le naute, zanin i gen khin a, Sawltak a lian 17 a neu 26 ah, mite, sorry, gamgi hong sehsakin, mite i tenna ding gam hong sehsak a ci na. Halleluiah. Mizo Lai Siangtho sungah hunbi min ruatsak a, ramri min khamsak ci. Hun hong sehsak in ah gamgi hong pia hi i ci a. Zanin i gen a, tu khit tak ciangin ah, Korin masa a lian 15 neu 23 ah, tua hin kikna pen ama hun zui a banban hi ding hi a ci na, zanin i simna. Jesu min thanna ngah ta hen. Tua leh hih hun in ah bang ei ta, a lai-a singgah ne ken, tembaw lam in, vun at in, Sabbath tang in. Hih hun ah Topa Jesu muh thei in, Tanpa Pasian pen muh thei in a om laitakin, direct a pia thei pa a muh thei a om laitakin ah, Tapa mu a a umten gupna ngah. Tapa mu a um pan bang ci up? Moh duh mana a zui mi 5000 ten vangam a ngah thu om hia, a kilang hia? Kilang lo. Bang hang? Amau Jesu sepsa moh duh a zui. A yang Jesu kua hiam ci amau tel lo. Jesu min thanna ngah ta hen. Tua man tunin Jesu kiang pana pai damna a ngah nuam a zui mi tampi tak om a. Hauhna a ngah nuam mi tampi tak, hauhna a ngah nuam mana zui mi tampi tak om a. Zu en a ngah nuam mana zui tampi tak om hi. A yang tua 5000te pen Jesu in gupna ngah hi ci a record na om lo. A yang record na om pa pen kua ei ta, taklam a kikhai pa. Lawm aw, Pasian kihta lo na hiam, a Pasian kua? A si dekdek. Jesu zong liam si dekdek. A taklam a kikhai pa zong liam si dekdek. A si dekdek tuak mah. Jesu in Pasian, sorry, a taklam pan Pasian a i lam tel mawk ahi ve. Lawm aw, Pasian kihta lo nem, Topa Jesu minthanna ngah ta hen. Unaute, tuni-in a taklam a pan ah Jesu a sih dekdek laitak Pasian a itna tel a, tuni-in thum a kici mi khempeuhte in si-in kivui-in a thawhkik khit na leng ciang Pasian a itna tel zo nai lo mawk hi hang. Pasian hi ci-in sang zo nai lo in, Pasian hi ci-in um zo nai lo mawk hi hang. Tua ahih man tuni-in si-a kivui a thokik Jesu pen na Pasian hi. Halleluiah. Topa Jesu minthanna ngah ta hen. Tua ahih man hih kam pen en va eng leuleu, tui kiphum zong kul kei ci leuleu hi hang. Ahi hangin Jesu si-in kivui-in thokik a, bang hi ta? Van ah tua leitung vah lai-in bang ci hi ta? Ka pawlpi ka lam ding hi. Jesu minthanna ngah ta hen. Tua khit tak ciangin tua Lai Siangtho mun khat projector tawh kap dah ni-in ah pia khin mah hi veng in. Lai Siangtho mun khat en pak ni. Zan lamah i gen saksa mah hi in ah, zan a masa ni-a ka gensa thu mah hi, kong gen kikkik ding hi ing ka cih. I Topa Jesu hong sih lian ciangin, zanin thu tampi tak i gen khin a, Topa Jesu a sih ciangin, hong si-in a sih khit ciangin a nak pan bang luang hi ta? Si le tui luang hi a. Tua ahih man tuni-in pawlpi tuamtuam ah ahi zongin, i om lai-in ahi zongin, tu laitak i omna ahi zongin, nekkhop i nek teh pastor-te in Lai Siangtho a sim den. Ahi hangin hih Lai Siangtho i deihna bang hiam cih leh i tel lian loh Lai Siangtho, Jesu kammal lian nam thum. Mate lian 26 a neu 18. Mate 26:28. A Lai Siangtho ken hong sim ning maw? Hong zui vo leh, mi tampite, a ging zaw deuh in, mi tampite mawhna a maina dingin a luangkhia Pasian thuciamna thak, Pasian thuciamna a kipsak ka sisan ahi hi. Ngaihsun kik pak ni. Tua sisan a luan lian ciangin mawhna mai ci maw, kiciamna thak kip ci? Kiciamna thak kip ci maw, mawhna mai ci? Jesu minthanna ngah ta hen. Hih lamteng khempeuh i kiciamna pen a laizah singgah na ken tembaw lamin, vun atin, Sabbath tangin, tapa mua umten gupna ngah. Ahi ta zong kiciamna thak pen Jesu in kiciamna thak hong pia a, i gengen sai mah bangin tua kiciamna thak bang hi ta? Mi khatpeuh tui le Kha Siangtho tawh a suahkik kei leh Pasian gam a lut kei ding hi. Vantung gam lut thei lo ding hi. Jesu minthanna ngah ta hen. Bang tawh suak ding ci ta? Tui tawh. Jesu minthanna ngah ta hen. Tua leh u le naute, tuni-in tui kong gengen, kong gengen ciangin a Jesu sisan a pai hi peuhmah loin, Jesu sisan a kipsak tui hi. Jesu sisan a kipsak thukhung thak hi. Jesu minthanna ngah ta hen. Tuni-in na Pasian Jesu hi a, tua Jesu sisan um ing na cih leh a sisan in a kipsak penpen pen i zuih kul lo ding maw? Tua a sisan in a kipsak thu pen, a kipsak pen zui kei leng a sisan a pom hi ding maw, a nial hi ding? A nial. Jesu minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin i Topa Jesu in bang ci ei ta? Tua lai-ah hih cin nihna sim leuleu ni. Marku a lian 14, a neu 24. Hong zui vo leh, tua ciangin amaute kiangah, hih pen mi tampite a dingin a luang thuciamna thak a kipsak keima sisan ahi hi. Halleluiah. Tuni-in Jesu kiciamna thak bang ei ta? Mi khatpeuh tui le kha tawh a suah kei leh Pasian gam ngah kei ding hi. Tua thu pen ama sisan tawh kipsak maw, kipsak lo? Kipsak hi. Unaute, tuni a Lai Siangtho paidan tua dan hi. Jesu minthanna ngah ta hen. Jesu kammal Luka a lian 22, a neu 20. Kizui ni. Tua mah bangin an a nek khit uh ciangin amaute tungah hai pia a, hih lenggahzu pen note a dingin a luangkhia Pasian thuciamna thak a kipsak ka sisan ahi hi. Unaute, tuni Jesu sisan a kipsak thuciamna thak ah i kalsuan tektek kul ding. Jesu minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua thuciamna thak pen bang hi ta? He, ahi ve, hih lai-ah Mate lian 28 a neu 19 Peter kiangah Pa min, Ta min, Kha Siangtho min tuiphum un ci a. Sawltak a lian 2 a neu 38 ah Jesu min tawh tuiphum un a cih pen hih Lai Siangtho gel a kitukalh hi lo hi. Pawlkhatte in ah Mate lian 28 a neu 19 pen Jesu gen hi. Sawltak a lian 2 a neu 38 Jesu min kituiphum un ci pen Peter gen hi. Peter thu mang zaw dih maw, Jesu thu ci a kigen bang i za ngei na? I za ngei na? Guai, deihtak ngaihsun leng a na mah hi. Peter thu mang zaw dih maw, Jesu thu hi loin Peter in Jesu sawl bang lianin a sem hi zaw hi. Ahi na, Peter sawl dan pen hi ci-in hong at ning ei. Topa Jesu sawl dan pen Pa min tawh, Ta min tawh, Kha Siangtho min tawh ci hi ven maw? Kei ka tapa pen Khat Sian. Khat Sian Pa min tawh. Ka pa min pen Lian Nang. Lian Nang Tapa min tawh. Tulaitakin i Pasian Jesu hoihna hangin i note lak kong paite kei kua kei ta? Sia hi mawk kai ve. Halleluiah. Khut hong betpih ve vua, Jesu min thanna ngah ta hen. Tuni-in ah UPC te kiangah, AG te kiangah, tuiphumte kiangah cih bang ken ka ut kei. Pawlpi khat sia ut lo in kei, mi khempeuh sia ut kei ciangah. Jesu min thanna ngah ta hen. Hih lai mah ken pawlpi min gen ngei lo ding. Thu-um mite lakah kong pai ciang kei bang sia. Hong ci ngawh ve vua kua? Halleluiah. Jesu min thanna ngah ta hen. Tua leh siapa ci ni maw? Le. Sawlta, Khat Sian pen kua hi ta? Ka tapa. Lian Nang pen kua hi ta? Ka pa. Siapa pen he, hi ci ni ei leh, Khat Sian Pa min tawh. Ai na. Ai na. Jesu sawl dan, Khat Sian Pa min tawh. Ai na. Ai na. Lian Nang Tapa min tawh. Ai na. Siapa min tawh. Ai na. Ai na. Lai hong khak in a cih leh lai ip tung bang ki-at ding? Thawng Sian Pau. Ci ngawh lai vo. Thawng Sian Pau. Halleluiah. Nidang ei Malkual tang dung lamah ka Pasian nasep lai bang Thawng Sian Pau hong kici leh tha ngah lo lo. Sawng Sian Pau hong kici pian. Tha ngah pian pan kai. Jesu min thanna ngah ta hen. Tuimang ah khatvei Sia Ful tawh pai in, Sia Ful thei tek vak hang maw? I thei ban hi a, thei ban lo zong i om deuh ni na. Sia Ful Muang Nun thei man na. Sia Ful. Thei man, aw, Sia Ful. Nupi pawl thei uh te maw? Sia Ful tawh Tuimang pai. Tuimang ka tun tak ciang, hih pa pen, i siapa pen Sia Ful hi, ka cih leh. Tuimang nupite na Sia Ful a cih pen tel vat lo ciangah, Sialpu le, ci. Sialpu le a cih tak ciang, a ken zong, ei Sia Ful cia gen hoh lo hi na. Hi mai, Sialpu, hi mai, hi mai, ka cih leh amau Sialpul sa e. Nupi khat bang, a min tawh kituak behlap e ci ta lai. A mel theite na thei dih va cin vete. Bapi a Cin Sian Pau a thei om hia? Thei maw? Bapi Cin Sian Pau tawh ko khuangpha, khuangpha Cin Sian Pau tawh ko gospel pai hi, ko gel lungkhawm. Ka lupkhop tak uh ciangah tua Tuimang pana a pem khuangpha tengte nau suak dih zana. Kei bel tua a missionary i sepna nurse khawng a kisem mang ahih cianga, zatui khawng sun nau suak zo lote khawng va huh. Tei khanga, a zato inn lama tavuan nei pa bang kei, a zato lama tavuan nei bek hin sem thei keng, nangman hong sem in ci mai, ken sem mai e maw. Nau tampi tak dom dih veng, nau suak bang. A tu le ko gel a lumkhawm pen, Sia Dam tena tung hi na tu pen. Sia Pau in hong huh leh ka zi nau suak dia, suak zo mahmah lo, Sia Pau hong sap ing ci. Sia Dam nun amah va phong in ken phong ngam keng ci hong pai. Tak cianga, a Cin Sian Pau koi zaw, Sia Pau koi zaw cih leh aman hong thei lo. Hong thei lo tak cia, Sia Pau, Sia Pau, Sia Pau. Cin. Ken zong Cin Sian Pau kawk a, hi pa, hi pa, hi pa. A puan hong in a ho pio ka cih leh, a puan hong, a puan hong. Sia Pau, ka zi suak zo lo hong huh le cin, a cih leh, Cin Sian Pau in, ken hi se la. Nuam to mai ko, Cin Sian Pau tawh kikhol lai khawng maw. Tua ciang khat veivei pen i hih theih lohpi, theih lohpi peuh hih kha le nung kikhial e maw. Tua ahih manin ah hih lai-ah Topa Jesu a sawlna bang hi ta, Pa min tawh, guai, ngaihsun kik ni. Ngaihsun kik ni. Pa, Ta, Kha Siangtho ci-in tuiphum in ci peuhmah lo hi Lai Siangtho in maw. Pa min tawh, Tapa min tawh, Kha Siangtho min tawh. Tu nong khet thak a bel khawma om in ah Pa, Ta, Kha Siangtho min tawh. Tu-in a phum hun ci mate. Jesu min thahatna ngah ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin tuni in ah Peter in pen Peter kiangah thu pia. Peter in pen Jesu sawl bang lianin hih lai-ah Khatsianpa min tawh ci le kua hi ding? Thawng Sian Pau. Lian Nang Tapa min tawh Thawng Sian Pau. Siapa min tawh Thawng Sian Pau. Jesu sawl dan a pen Khatsianpa min tawh, Lian Nang Tapa min tawh, Siapa min tawh tuiphum in aw ci a sawl ai ve. Ai na, ken hei la sia, Kim kiangah hei va la o ci leng pen, kei sawlna pen hei va la o ci ai ve maw. Hei a lakna dia aman bang ci ding, hei va la o a ci lai dia. Hei hong la. Ai na. Kei pen ka neu lai-a ka ni in hong phat pahpah e. Ka ni in hong phat pahpah in ah, ka nau pen Dim hi in ah, Dim in thu mang kei, Pau bel na sawl leng hong mang pahpah, tun ka inn bang vuah na khat a sawl nuam hi, hong va pai vak ci. A kuate pau hoi de, va pai vak. A cih tak ciang kei pai pah. Ka nite na pai vingveng in ah, ka ute na om in ah, ka u Suan Lunte, ka ni in hong sawl ci, bang hih dang sawl ci. Hong sawl thei lo. Tua tak ciangah Pasian nasem kici tampi takin pen Jesu in a sawlsan thei lo a sem tampi tak om ahi. Ai no. Hong sawlsan thei lo. Thanuam lua pai saisai. Tha zong hat zong tung baih. Ai ka sep dih thei lo. Ka ni in hong sawl a ci a inn uh va tung. Bang hih ding sawl hiam ci, hong sawl bel thei lo mawk ai ve. Tunin Jesu in hong sawl belbel thei lo a, hong sawl belbel sem lo a, Pasian na i sep khak leh nak lauhuai lua ci vo. Ai na, ama sawlna bang, Pa, Ta, Kha Siangtho ci-in loin tui sung na phum in ci lo. Pa i a min la ding, a min zong ding. Jesu min thahatna ngah ta hen. Ta i a min, Kha Siangtho a min tawh na phum in ci ven. Jesu min thahatna ngah ta hen. Jesu kici min nei pan kei a patna le a tawpna hi ing ci a. Lei le van pian man Pasian bang zong. Tua khat bek om Pasian pen Jesu in kua, kei a patna le ci ahih man tua a om Pasian khat Pa pen a min bang hi ding? Jesu, Topa Jesu min thahatna ngah ta hen. Tua hi ven u le naute. Tuni-in ah mi tampi takte in ah Pa, Ta, Kha Siangtho thum kigawm hi ci-in um kha uh hi. Unaute, tuni-in ah kei pen gen kik ni. Ka ta, ka pa adingin kei ta hi ing a, ka ta adingin pa hi ing a, Pasian mite adingin kei sia hi ing. Pa tawh, ta tawh, sia tawh, hih teng thum a kigawm ciangin kei khat a pha hi zaw maw? Tua hi kei leh kei khat ah hih thum a om hi zaw. Kei khat ah hih thum a om hi zaw maw? Hih thum a kigawm teh kei khat hi zaw. Nu ciangin tel kei teh. Kei pen ka pa adingin a ta hi ing ai na. Ka ta adingin a pa hi ing ai na. Thu-um mite adingin sia hi ing ai na. Keima tungah pa hihna, ta hihna, sia hihna om mate. Tua leh pa tawh, ta tawh, sia tawh, hih thum a kigawm teh kei khat hi zaw maw? Kei khat ah hih hihna thum om hi zaw. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Thum a kigawm Pasian hi kei in, amah Pasian khat ah hihna nampi thum hong kilang hi zaw. Pa hunin pa bang amah mah, Jesu min thahatna ngah ta hen. Halleluiah. Ta hunin ta bang a si thei pumpi hong pua in hong pai amah mah. Si-in kivui in thokik in van a kah tua Pentecost in kha pumpi tawh amah mah. Jesu min thahatna ngah ta hen. Eite a kong pia min dang om lo, a min Jesu. Tua man Jesu kici min nei pan kei a patna le tawpna hi ing ci-in, leitung bei dong note tawh ka omkhawm ding hi ci a, leitung bei nai loin ei tawh omkhawm hi. A gen laitakin gunkuang tuang khawm a moh ne khawm uh hi. Tu-in ah i muh ding om lo, Jesu in hong khem maw? Hong khem lo hi. Kimu thei lo, mit a kimu thei lo kha pumpi tawh hong ompih hi. Kha nasepna nuamtak ei, lam a dia nuamtak ei i cih takteh, hih kha pen Jesu in kei hi ing ci a, man hih Kha Siangtho min bang? Jesu, Jesu min thahatna ngah ta hen. Tua ahih manin tuni-in ah Peter thu mang zaw ni maw, Jesu thu hi lo zaw in. Jesu sawl bangin Peter in sem a, Pa i min, Ta i min, Kha Siangtho i min kanin, Kha Siangtho tungah thuman tel uh ahih manin, Jesu min tawh tuiphum a, tua Jesu tungah Pa hihna, Ta hihna, Kha hihna kim hi zaw hi. Thum kigawmin khat hi loin amah khat tungah hihna kim hi zaw. Jesu min thahatna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua teng pen a satsuah kik i hi a, tu hi takteh Lai Siangtho thuthuk khat gen nuam hing. Thuthuk ka cih ciangin ah, tu khit takte a pawlpi phuh dan en suk ni. Nai khat nei lai hih manin. Lai Siangtho sungah tapa ci a at tam penpen kua? Johan sungah a ki-at tam penpen hi. Pasian tapa ci ki-at tam penpen maw? Ang Lai Siangtho a paidan khat uh hih phei pak ning maw? Zan lamah i gengensa hi. Johan a lian 1 a neu 1 ah, a kipat cilin thu om a, tua thu pen Pasian hi ci maw? Tu khit tak ciangin ah Johan mah a lian 1 a neu 10 ah, amah leitung, amah leitung ama bawl hi, leitung mite in amah thei kei ci. Tua tak ciangin ah hih khat en pak leng ut si ngei aw. Piancil a lian 1 a neu 1, 1 in na hih unla, Stephen in a kim in a, Korin masa a lian 8 a neu 5 le 6 na hi henla. Tua ciangin ah, tua ciangin ah, Sia Khai Dei in ah Johan a lian 5 a neu 10. Le, tu-in ah Piancil a lian 1 a neu 1-na damtakin sim ni ei le. A kipat cilin Pasian in vantung le leitung a piangsak hi. Amen. Amen cihpih ve ua. Hallelujah. Lei le van a piangsak kua? Pasian. Ngaihsun pak ni maw? A kipat cilin hih pa hun cici veng maw? Lei le van a piangsak kua? Pasian. Le Johan a lian 1 a neu 10 sim ni ei le. Johan a lian 1 a neu 10. Johan a lian 1 a neu 10. Amah leitungah om a, amah tawh leitung a kibawl hi napi-in, leitung mite in amah na thei kha lo uh hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua hi leh lei le van a piangsak kua? Pasian. Tu-in ah Korin masa a lian 8 a neu 5 le 6-na sim dih hiam? Korin masa a lian 8 a neu 5 le 6-na sim ni, ngai ni. Leitung le vantung, sorry, leitung le vantungah Pasian le Topa a kici tampi a om. Ahi zongin eite adingin Pasian khat bek, Pa khat bek a om hi. Ama adingin i nuntakna na khempeuh a piangsakpa ahi hi. Eite tungah nuntakna a hong pia, na khempeuh a piangsak Topa Jesu Khrist khat bek a om hi. Ngeih kei se. A tawpna ang sim lai sin. Khawl deuh. Gukna i bina khawng pan sim uh maw? Hiah, Piancil lian 1 neu 1 ah i et takte lei le van kuan bawl ei ta? Pasian bawl hi ei. Tua le tua Pasian pen Paul in kua hi ciang hilhcian hiam cih takte sim kik aw le. Eite tungah nuntakna hong pia, na khempeuh a piangsak Topa Jesu Khrist khat bek a om hi. Khut beng ve. Halleluiah. Jesu minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Lei le van piangsak Pasian hi a, tua Pasian pen leitungah mi bang hong pai a, a min bang Jesu hi a, tua Jesu pen Paul in lei le van piangsak, na khempeuh bawl, eite tua nuntakna hong pia pa a cih pen kua nuntakna hong piang? Jesu. Eden huanah nuntakna huih Adam nak sungah a khumsuk pa pen Jesu hi a ci ve Paul in. Eite tua nuntakna hong pia. Hih nuntakna hong pia cih pen tatkhiatna lamah na ngai kei phot aw. Eden huan pana i khialte, mi khial i khialte tatkhiatna pana nuntakna piak om hi ven maw? Hih Lai Siangtho sung eite hong tankhia ci a hi a, eite nuntakna hong pia ci. Nuntakna hong pia. Tua hi leh leivui lomlomah a naka huih a thunsuk pa kua? Pasian. Tu Pasian pen Paul in kua hi ci? Jesu hi ci. Topa Jesu minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua Pasian pen Paul in Jesu hi ci. Tua man u le naute, hih pen pawlpi khat i thupna hi loin Lai Siangtho bang hi. Lai Siangtho banga kilhna hi, Topa Jesu min thadah ngah ta hen. Halleluiah. Tua hi leh project tha tawh tawm kap pak ni na. Hih pen hi cin tawm hem nin maw? A kipatna le a tawpna cite puallam la to pak ni na, i vekin sim siahsiah ni, tak te pai kik siau ni maw? Le, Isaiah 41 a neu 4. Isaiah 41 neu 4, project tha lamte i ready hia? Zon a hamsa hia? Aw. Ok, sim ni ei le. A kipat cil a kipanin a khang a khangin mite sam a, hih nasep semin a bawl kua ahi hiam? Keimah Topa ahi, a masa le a nunung ka hi a, kei pen Topa ka hi hi. A masa le mai ta, a nunung ka hi hi. Jesu min thadah ngah ta hen. Hih pen bang mun ei ta? Isaiah lian 41 a neu 4. 44 a neu 6na sim leuleu ni le. Topa, Israel kumpipa le ama tanpa, vanglian Topa in hih bangin gen a, kei pen a masa pen le a nanung pen ka hi hi. Kei sim loh Pasian dang om lo hi. Khut beng dih ni ei. A masa pen le bang ei ta? A nunung pen ka hi hi. Ama sim loh Pasian dang om hiam? Om kei ci, a patna le a tawpna hi. Isaiah lian 48 a neu 12. Jacob aw, ka thu ngai in. Kong sap Israel aw, ka thu hong ngai un. Kei pen amah ka hi a, kei pen a masa hi-in, kei pen a nunung zong ka hi hi. Jesu min thadah ngah ta hen. Tua hi leh a masa pen le a nanung pen hing ci a, Lai Siangtho mun tampi tak om mah ta leh mun thum kong lak khak. Isaiah 41 neu 6, Isaiah 44 a neu 6, Isaiah 48 a neu 12 hi in ah. A patna le a tawpna hing Jehovah in a ci kinken na. A ci den na. Halleluiah. Tua leh Mangmuhna 22 a neu 12, 13na sim ni. Tua ciangin Jesu in, kei hong pai baih ta ding a, mi khempeuh a gamtatna uh tawh kizui-in thaman ka hong puak ding hi. Kei pen a masa pen le a nunung, a kipatna le a tawpna, a cihnopna, Alpha le Omega ka hi hi, hong ci hi. Halleluiah. Jesu in bang ci ei ta? A kipatna le a tawpna hi. A kipatna le a tawpna i ta hi a ci hia? A kipatna le a tawpna hi ci. Tua hi leh hih Lai Siangtho ah thukhun lui ah a patna le a tawpna hi a ci, a min i theih ma-in Jehovah Pasian in ci hi. Thukhun thak tak ciangin Mangmuhna Lai Siangtho Jesu in a patna le tawpna hi ci mawk ahih manin, a patna le tawpna hi a ci nih a pha maw leh? Hi loin, kamsangte zanga Isaiah pen major prophet hi in ah, kamsang lian hi a, kamsang lianpa tungah a patna le tawpna hi ci-a a kipulak pa mah leitungah mi bangin hong pai-in, Jesu min thadah ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. A nungzuite kiangah hih bang Patmos muna a gen hi, dente gen pha lai dih hiang. Patmos muna Johan tawh kihona tawh kisai ngai lai ni. Mangmuhna lian 1 neu 7na. En un, amah hong pai ta ding a, meipi tawh hong tonkhawm ding hi. Meipi tawh amah a sunte a kipan mi khempeuh in amah mu ding uh hi. Halleluiah. Ci phot ni, khana khawl phot vo. Meipi tawh hong tonkhawm ding a, teipi tawh amah a sunte a kipan mi khempeuh amah mu ding. Unaute, tuni-in meipi tawh hong tuaksuk ding pa pen teipi tawh a kisun ngei pa hi. Hih Lai Siangtho na en kik dih ni. Halleluiah. Halleluiah. Ni khat ni ciang i Topa Jesu hong kum kik ciang nang le kei dia khut mei mapawnte en en dih hiang. Jesu min thadah ngah ta hen. En un, amah hong pai ta ding a, meipi tawh hong tonkhawm ding hi. Teipi tawh amah a sunte a kipan mi khempeuh amah a mu ding uh hi. Halleluiah. Lei le van thuneihna nei dia hong kum kik ding pa pen teipi tawh a kisun ngei pa hi. Le a zom sim ni, mu ding uh hi. Amah a hong pai ciangin leitung mi khempeuh lau-in kap ding uh hi. Hih ka gen bangin a piang takpi ding ahi hi. Amen. Topa Jesu min thadah ngah ta hen. Halleluiah. Unaute, lei le van a thunei dia hong pai ding pa pen teipi tawh kisun ngei pa hi na. Jesu minthanna ngah ta hen. Unaute, meipi tawh hong tuaksukin lei le vana thukhen ding pa pen teipi tawh a kisun ngei pa mah hi. Ka Pasian Jesu minthanna ngah ta hen. Hih Lai Siangtho mun khat i lep pak dih a, hih lai-ah din khawl pak in ah bang mun lep dih hiam cih tak ciangin, Mangmuhna a lian 1 a neu 12 panin. Kua in kei hong hopih ahi hiam ci-in a en dingin ka kihei leh, kham kibawl meivak sagih ka mu hi. Tua meivakte lakah puantualpi khat silhin a awmah awmgak kham a gak mi tawh a kibang khat ka mu hi. A samte tumul bangin kangin, khuavak bangin pak a, nitangte meikuang a bang hi. A khete pumbukah siansuah kihalsan sumngo banga, a awging ahih leh tuipi ging a bang hi. A taklam khutah aksi sagih tawi-in a kam sung panin lang nih hiam namsau khat hong pusuak hi. A maitang sun nitang a bang hi. Amah ka muh ciangin misi bangin a khephungah ka puk a, ahi zongin amah in ka tungah a taklam khut hong nga a, lau kei in, na ngai vo. Kei pen a kipatna le a tawpna ka hi a, a nungta mipa zong ka hi hi. Kei ka si ngei a, ahi zongin tu-in hong en in, a nungta tawntung ka hi hi. Sihna le misite gam, misite omna gam keima khut nuai-ah a om hi. Jesu minthanna ngah ta in, khut beng dih ni. Halleluiah. Hih lai-ah kei a patna le a tawpna hing. Sihna le misite gam keima khut nuai-ah om hi. Johan le Pasian Patmos tuikulh ah kituak a, tua Pasian in kei kong si ngei a ci. Unaute, tuni i Pasian pen leitung ah nang le kei ta dong si ngei hi. Tua pa mah i Pasian hi. Jesu minthanna ngah ta hen. Le hih paisan phot dih a tu-in ah, tua le a kipatna le a tawpna a cih pen nih a om tawh kibangin, Pasian omin a Tapa a om hileh, a Pa la a patna le a tawpna hing ci dih. A Tapa la a patna le a tawpna hing ci dih. Ka tapa in ka inn sung vuah zingsang tho din hong kidok din, hih inn sungah kei a kipatna hing, a lalbel hing hong ci leh ka lung a dam dia? Tusuk o, tusuk o. Zi zong nei nai lo. Zion UPC khawng a kizong mialmial pan hi. Hi liang e. Halleluiah. Zion UPC te khawng kuan hong ngaihsak nam ci a kikhuakha kha pan hi. Tua bang kampau nai ko ci kikiu lai dia ve aina. Ngaihsun o, Pasian om a Tapa om le, a Tapa in la a patna le tawpna hing ci hen la. A Pa la a patna le tawpna hing ci le, a pa le a ta a kido hi ding maw? Hi kei guai. A patna le tawpna hing a ci pa leitungah mi man hong pai a, sin kivuin tho kikin van a kahto a, Patmos tuikulh ah a patna le tawpna ahi thu Johan kiang kigen kik hi. Tanglai peuh a patna le tawpna a ci pa hing a ci a ve le. Jesu minthanna ngah ta hen. Tua hi le amah pen keimah kici pa hi. Exodus a lian 3 a neu 14-na. Paikhiatna a lian 13 a neu 4-na. 14-na. Paikhiatna a lian 3 a neu 14-na. A zom am pah diam maw? Aw, sim ni. Pasian in, Halleluiah. Manglai Siangtho sung, I am that I am. Kei pen kei hing. Kei. Kei ci takte bangzah pha? Ka khuatpihte Pau Thang a ci khat hai pian in a mi in a hoih in a, hong lut phei, hong lut phei o, kua tawh na hia, kua teng, kua nei ua ci le, kei teng ci pahpah. Kei teng i cih leh mi pungman lo hi dia? Kei a cih nak le bangzah pha ding? Khat. Halleluiah. Jesu minthanna ngah ta hen. Hih lai-ah Pasian in Moses kiangah a cih pen, Moses kiangah, Moses aw, ka mite kahna aw ka za hi, tun pai inla Egypt gamah va pai inla sal hihna pan ciahpih in, ci-a Topa'n sawl ahi ve. A sawl tak ciangah, Topa aw, kua na hiam? Na min bang hiam, ci-a dot takteh, kei a kici pa nong sawl hi va ci. Topa'n a min pulak nai lo. Topa'n a min pulak nai lo. Nang le kei tungah hong pulak, Topa'n minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin keimah ka hi, kei a kici pa nong sawl hi va ci in. Kei a kici pa'n. Aina, na ciamteh vo, kei a kici pa'n aina. I vekin gen ni, kua kici pa'n ahi ta? kei a kici pan. Le Johan a lian 8 a neu 20, Johan a lian 8 neu 24na sim ni le. Kei pen kei ka hih lam na hong theih kei uh leh, tua ciang khawl dih. Kei pen kei ka hih lam na hong theih kei uh leh cih mawk pen ngoi ngaihsun ni ve ua. Sia Khai Deih tungah, Sia Khai Deih, kei pen kei ka hih lam na hong theih kei uh leh. Ngaihsun dih ve. A khiatna om sa nei vua, a khiatna om sa lo. A khiatna a om lo tawh kibang e. Kei pen kei ka hih lam na hong theih kei uh leh ci ve. A khiatna om lo tawh kibang na ci na ua. Kei pen kei ka hih lam na hong thei hia? Kei pen ka pa na thei hia? Bang sem ka hi cih na hong thei hia? Tan bangzah ka hi cih na hong thei hia? Kici thei ci vo. Kei pen kei ka hih lam na hong thei na. Khatvei mi nih kibang lua ci. Ka genna le pawlpi upa pan tu bang liang om kiak sia aw ci a, Champhai ka om lai. Ei la tulai i ciakciak nop laitak hi na. Pakai Cin tung zong gen ing ei. Sia Pau Zo Zen hi thei ding a maw ci na. Mi nih kibang lua in a, lampi a kituak. A ki-et uh ciang kibang sa lua i tak ciang kikawk in. Oh, nang pen kei maw? Kei pen nang maw ci ci. Kibang lua ci. Pakai Cin in om Zo Zen ding a maw ci na. Om lo mai ve, ka ciamnuih nai ve. Ahi a hih pen kei pen kei ka hih lam na hong theih kei uh na mawhna na si dih uh hi cih pen khiatna om lo tawh kibang napi in a khiatna thuk mahmah Topa Jesu in a gen nopna hi a, a vekin sim phot ni. Kei pen kei ka hih lam na hong theih kei uh leh na mawhna uh a sihpih ding na hih manun na mawhna uh na sihpih ding uh hi, ci-in ka hong genna pen hih thu hang ahi hi. Bang thu hang maw? Ngaihsun ni. Topa Jesu in ah kei pen kei ka hih lam na hong theih kei uh cih a deihna pen Mosi kiangah bang a kipulak ei ta? Denin sim khin ve. Keimah ka hi hi. Halleluiah. Hih lai-ah ci ni ei. Adam kiangah kei ci-a kipulak Pasian hi ei. Ahi na. Hih lai-ah Moses, hih lai-ah Noah kiangah keimah na Pasian kong sawl hi. Tembaw lam deh sawl. Ahi ve leh. Tak ciangin ah hih lai-ah Abraham kiangah vun at dingin keimah ka Pasian, keimah Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian. Halleluiah. Keimah ci-a kipulak zel e. Tua tak ciang hih lai munah Sinai mualah thukham 10 a piak ma-in Mosi kiangah bang ci ei ta? Sinai mualah thukham 10 a piak ma-in ka cih teh Egypt gam a paikhak ma-in Egypt mite, Egypt gam sunga om Israel pite paikhiatpih dingin thu a piak tak teh keimah a kici pan hong sawl hi va ci-in a ci ve. Ahi na. Hih lai-ah Adam kiangah bang a kipulak? Kei. Ahi na. Noah kiangah bang a kipulak? Kei. Abraham kiangah bang a kipulak? Tua tak ciangin ah Moses kiangah bang a kipulak? Kei ci-a kipulak. Tua pen Jesu in hih pen kei pen kei ka hih lam na hong theih kei uh na mawhna na si dih uh ci-a deihna pen kei pen Adam kiangah kei ci-a kipulak pa, Noah kiangah kei ci-a kipulak pa, Abraham kiangah kei a kici pa, Moses kiangah kei a kici den Pasian keimah ka hih lam na hong theih kei uh leh na mawhna na si ding uh hi. Tunin Jesu pen Pasian hi cih theih lohna, Pasian hi cih i up lohna pen sihpih mawhna na hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Kei pen bang ei ta? Kei ka hih lam na hong theih kei uh leh. Jesu min thanan ngah ta hen. Suangpi, Isaiah 44 a neu 8. Lau kei unla, kihta kei un. Tanglai pek panin note kiangah hong gen hi lo, pulak khin hi lo ka hi hiam? Note khempeuh keima teci na hi uh hi. Kei sim loh Pasian dang om ahi hiam? Suangpi dang om lo hi. Khat beek ka thei kei hi. Lei le van bawl Pasian bang hing ci ei ta? Suangpi hing a ci na. Jesu min thanan ngah ta hen. Suangpi dang om a ci na? Om lo ci ci vo. Halleluiah. Tua hi leh suangpi dang a om hiam? A dang hi lo a a kibang hiam? Korin masa a lian 10 a neu 4na sim leuleu ni. A vekpi mah un kha tawh kisai tui na dawn uh. Bang hang hiam cih leh amaute a tonpih kha tawh kisai suangpi panin tui na dawn uh a, tua suangpi pen, sim ua, sim ua. Tua suangpi pen Khrist ahi hi. Tua suangpi pen kua ci ei ta? Khrist ahi hi. Isaiah 48na le sim kik ni leh, Isaiah 48 a neu 8na. Lau kei unla, kihta kei un. Tanglai pek panin note kiangah hong gen hi lo. Note keima teci na hi uh hi. Kei sim loh Pasian dang om ahi hiam? Suangpi dang om lo hi. Khat beek ka thei kei hi. Jehovah Pasian in kei sim loh suangpi dang om kei ci na. Khat beek thei keng, kei suangpi hing a ci na. Ai ta zong Paul in Korin khua mite kiangah bang ci ei ta? Korin 10 a neu 4 sim kik leuleu ni le. A vekpi mah un kha tawh kisai tui na dawn uh hi. Bang hang hiam cih leh amaute a tonpih kha tawh kisai suangpi panin tui na dawn uh a, tua suangpi pen Khrist ahi hi. Jesu min thanna ngah ta hen. Halleluiah. Tanglai suangpi ci-a kipulak den Jehovah Pasian pen kua ei ta? Jesu Khrist hi ei. Jesu min thanna ngah ta hen. Halleluiah. Le hong pai kik ding. Isaiah 40 a neu 10. Hong pai kik ding kua? Topa Pasian hong pai a, vangliatna tawh hong uk ding hi. Ama sep thamante hong pua a, a gualzawhna thamante hong masuan hi. Kua hi ta? Topa Pasian hong pai a. Aina, Topa Jesu min thanna ngah ta hen. Tua le hong pai kik ding pa pen kua hi ta? Topa Pasian hi ei. Topa Jesu min thanna ngah ta hen. Tua le tua i Topa Pasian i cih pen thukhun thakah kua na hi hiam cih pen Hebru a lian 8 a neu 28. Hebru a lian 8 neu 20 le, Hebru a lian 9 maw lawm. Okay, 28 sim ni le. Mi tampite mawhna a thuak dingin Khrist zong khatvei bek kipia hi. A nihveina hong kilat ciangin mawhna thu tawh kisai nasem ding hi nawn loin lawptakin amah a ngak mite a honkhia ding ahi hi. Halleluiah. Khut beng, Topa Jesu min thanna ngah ta hen. Dena hong pai kik ding pa pen, dena hong pai kik ding Isaiah 40 a neu 10-na kua hi ci ei ta? Pasian. Thukhun thak a i et tak ciang kua ei ta? Jesu in ah bangci Khrist zong khatvei bek hong kipia hi. A nihveina hong pai kik ciangin amah lawptak a ngak mite la ding hong pai ding. Isaiah na gengen Pasian hong pai kik in teh a cih pa pen kua na hi? Khut beng, kua na hi? Halleluiah. Jesu min thanna ngah ta hen. Guai aw, i thu man lua cin khat le khat na kibeng dapdap vo. Thu man lua mahmah hi. Thu man lua mahmah hi. Halleluiah. A nihna ei zong man ni na ci vo. Ei zong man ni. Jesu min thanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Israel mite Pasian pen lano tung tuang ding. Zekhariah a lian 9 a neu 9. Zekhariah a lian 9 a neu 9. Zekhariah a lian 9 a neu 9. Lano tung, a thulu pen lano tung tua, a thulu hong lak pak aw le, hehpihna tawh a lem dia. Sim vo le, lano tung tuang. Lano tung tuang a thulu, lano tung tuang. Halleluiah, Lai Siangtho sim ni. Zion mite aw, nakpi takin lungdam un. Jerusalem mite aw, lungdamin awng un. En un, na kumpipa uh hong pai hi. Amah gualzawhna tawh hong pai hi. Ahi zongin kiniamkhiatna tawh hong pai a, sin nai lo lano tungah hong tuang hi. Zion mite i cih pen, Jerusalem pen, Zion cih pen, kulh kitawisang cihna zong hi. Khamuanna mun cih zong hi, Jerusalem hi. Tua lai muna Zion mite cihte pen Israelte hi. Israelte hong piankhakna i sut toh tak ciang Jacob panin sut leng Isaac, Abrahamte hi. Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian i cih den hi. Mi tampi takten thu ngenin deih bawlin Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian, Zomite Pasian ci liang ngai ve. Aina, aina. Tunin Abraham Pasian mah ka Pasian hi hen a ci teng khut lam ni. Isaac Pasian mah ka Pasian hi hen a ci teng khut lam ni. Jacob Pasian mah ka Pasian hi hen a ci teng khut lam ni. Beng ni. Halleluiah. Tuate Zion mite hi. Halleluiah. Tua le tua Abraham le Isaac le Jacob, Zion mite Pasian pen bang tung tuang ding ci ta? La bang tung tuang ding ci ta? Tua lano tungah hong tuang pa pen Abraham adingin a kua hi ding? Abraham adingin a kua hi ding? Halleluiah. Tua hi le kua hi peuhmah ding hiam? Hong tuang pa, hong tuang pa a min a na hi a tun. Khatvei sim kik ni. Zion mite aw, nakpi takin lungdam un. Jerusalem mite aw, lungdamin awng un. En un, na kumpipa uh hong pai hi. Ama gualzawhna tawh hong pai hi. Ahi zongin kiniamkhiatna tawh kisin nai lo lano tungah hong tuang hi. Halleluiah. A min a na a tuang pa. Lano tungah tuang hong om peuhmah le pen tu a tuang pa pen kua hi ding? Israel mite adingin kua hi ding? Zion mite adingin kua hi ding? Abraham le Isaac adingin kua hi ding? Tua Pasian i thei nuam hia? I thei nuam le Mate lian 21 neu 7 sim ni ei leh. Amaute in lanu ta hong paipih uh a, a tungah a puante a phah khit uh ciangin, khut beng dih dih. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Hih lai i sim tak ciangah a lai-at dan pen a bangbang a ki-at ta zaw i sim dan dih pen a aw daw le mi zang ding. Amaute in lanu ta hong paipih a ci lo ding. Amaute in lanu ta, lanu ta a nong maw? Lanu ta hong paipih a, Jesu min thang ngah ta hen. Unaute, ken tha ngah kei ve, no tha ngah lo maw leh? Zion mite Pasian hong pai ding bang tung tuang ding? Jerusalem mite Pasian hong pai ding bang tung tuang ding? Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian hong pai ding bang tung tuang ding? Tua le lanu tuangtuang pa kua? Tua Jesu pen Abraham kua? Isaac kua? Jacob kua? Israel mite kua? Tuni in eite kua? I Pasian, khut beng dih, halleluiah. Unaute aw, Lai Siangtho tawh kituak ngaungau hi ve. Jesu min thang ngah ta hen. Na Pasian tua lano tungah tuang pen na Pasian ahi kei ngeingei leh nang Abraham tawh na Pasian kibang lo ding. Tua ahih man tua lano tungah tuang Jesu mah na Pasian hi na cih kei leh Abraham Pasian, Isaac Pasian, ka Pasian ci nawn ken, Abraham tawh na Pasian kibang lo. Tuni na kibat nop leh tua lano tungah tuang Jesu pen Zechariah in i Pasian hi ci. Jesu min thang ngah ta hen. Kamsangte gen hi. Halleluiah. Halleluiah. Puan hawm ding. Puan hawm. Pasian puan koi munah kihawm? Late lian 22 neu 18na sim ni. Amaute in ka puante a hawm uh a, ka puan a hawmna dingun lai-ai a san uh hi. Puan hawm ding lai-ai san ci ei. Pasian puan kihawm ding ci ei. Jesu min thang ngah ta hen. Halleluiah. Tua hi leh Mate lian 27 neu 35na sim ni le. Singlamteh tungah Jesu a khaikhit uh ciangin a puante kua-in a koi ngah ding cih a theihna dingun suanglawnin aisan uh a, a puanteng a hawm uh hi. Unaute, tuni in Late Lai Siangtho sungah Pasian bang thu gen, ka puan hawm inteh ci. Mate Lai Siangtho sungah kua puan kihawm? Jesu puan. Tuni in tua Jesu na Pasian hi. Jesu min thang ngah ta hen. Halleluiah. Thei semsem le ngai semsem. Semsem le hoih semsem ka To Jesu. Thei semsem le hoih semsem ka To. Bei thei lo. Sasa mai ni. Sasa mai ni. I kiate khia sasa lel ni ci maw le. Sasa lel ni. Jesu min thang ngah ta hen. A hoih semsem Jesu hi. Eite in vanglian pan a min hong pia hi. Topa min thang ngah ta hen. Tun tangvalte bang a Zomi khuado om in na theih ngei lo khat, ngaknu khat, ahi pian heh hawh khat khia a min va dongin hong pia peuhmah le nuam peuhmah de ci, i mu thei lo liang ve cin mate. Hi lo hia? Ai na. Ha hi na. Lei le van Pasian a min nang le kei hong pia hi ven. Jesu min thang ngah ta hen. Tua hi le hong damsak pa hi. Isaiah 35 neu 4, 6. Lungsim patau in a lauthawng mite kiangah, thakhauh unla, lau kei un. En un, na galte tung vuah phu hong laksak dingin Pasian hong pai a, amah in note hong honkhia ding hi, ci un. Jesu min thang ngah ta hen. Kawl Lai Siangtho sung bangah Pasian amah tektek hong pai ding hi ci. Amah tektek hong pai ding hi. Sia Pau in a gente siang deuh ven sia en cinin. Kudai daw a hong cuah la di ci se wa man. Pasian pen kudaw dai, kudaw dai a hong cuah la ding hi ci se na man. Ka sia pan bel gen, a gen dan siam in ha. Kawl Lai Siangtho sungah, paya da khen kudaw dai cuah la yu ke ten daw mu lei. Kudaw dai cuah la yu, amah ngeingei hong pai ding hong gumkhia ding hi ci. Jesu min thang ngah ta hen. Unaute tuni midang hong sawl hi kei ve aw. Inn mai-ah gal om ding in a pasuan in a, a ta ngaknute khong, a ta naupangte khong va en kha vo cih le pa cing dia. Pa cih peuhmah pen a masa pen a kipai bah beuhbeuh ding ven ahi na. Kei bang pen bel Zangkong a zingsang tungah i ciah kuih le, ken i ciah kuih duh mahmah e. Hih lai deuh a i ciah kuih bang bel ka khat lawh pian nak le ka cil a val pian tak ahi ve. Halleluiah. Hong tai uh nuam khong na mu le zakta kei vong gen lel vo maw. Senpi lel di. Hong maizumsak lo ding. Tu le ken pen i cia kuih lei guah suk kei. Ka tun cianga kawt ka zi khia kingeksak in ka lai sai. Ong tawltak ni cia cia dial khawng pe laklak ni ong kinulsak ni dan a gen tuan. Hei lawm guah khawng zu mawk ei. Ai tate no nek di teng mah ka va lei leh guah khawng zu mawk ei. Guah khawng thuak gawp ing ka cih leh aman Lusei pau a, pa bel nih manah cuan. Aman inntek a pa bel hi lel hi a cin, ahi mah di hi nong ci pian zia ve maw. Pa bel i cih bel tate hih nop loh teng zaw a kihih e. Tua takte a lauhuai teng tate mai a kipai e maw. Ahi na. Tua tak ciangin nidanga ei neu lai a bel tate ngaknu i neih nak leh tate ngaknu ten kuang a sawp hin tun. Tu lamte tate ngaknu ten lai peuh en en in nu ten kuang a sawp hun a tung pian thai. Bang bai le a tua dan pen kiong tel siam lo le le ma lo. Ko bang zong ken vong tung le cin maw. Ka tate ban na puan khong sawpsak daldal lo ding. Zong awk lo mai di ven. Phung khong en ngelhngalh mai e tun. Khat ve a kihai pian dek hi ve aw. En tua ciang ken leitung kam siam lo cih khong kei a dia a hamsam nawn lo. A tu ci leitung pai dan hi lel. Keu ngeingai hong kitamzat lo mai mete. Ci dan pian hi. Sia Khai Dei tung a tuni va khak deuh hang ka ci le sia pau i vah bai hang maw lawmte na tho tuan lo ci. Lawmte na tho tuan lo ei ciang a cin aw hi zel ngei ma maw ta ci maw. Suna lenpite khia suna ka vah phei vua le nuam note khong mang. Ong mu mang thawh pian pheng bang sa. 12 khawng a kiphot bel hamsa mahmah lai dan. Nupi pawl pen. Cih dan khat hin. Ka cih nopna bang hi a nom ka hiam cih leh. Pa bel. A lauhuai khat om in a tate sawl le pa a cing dia. Cing lo hi. Tua pen tunin a lai-a singgah dekin a ci Pasian mah. Na nek ni na si dih a ci Pasian mah. Si nawn lohna thu hong khunsak thei Pasian mah mi bang pai zaw. Jesu min thahatna ngah ta hen. Tua ciangin sim kik ni. Tua ciangin mittawte mit kihong ding a, bilngongte bil kihong ding. Bang ni ciang maw? I Pasian hong pai ni ciang. Ahi na. Tua ahih manin ah Mate Lai Siangtho a lian 11 a neu 4 panin ah 6 khawng sim ni le. 5 ahi zong maw? Jesu in amaute kiangah va ciah unla, tua na zak le na muhte uh va gen un. Mittawte in khua mu kik a, kheelbaite pai thei kikin, miphakte dam kik a, bilngongte in khua za kikin, misite hing kik a, mizawngte tungah lungdamna thu kihilhte va gen un. Jesu min thahatna ngah ta hen. Halleluiah. Isaiah in genkhol in ah, na Pasian hong pai ni ciang mittawte mit kihong ding, kheelbaite kheel dam ding, cinate dam ding. Halleluiah. Ama kuhdai hong pai dong gum ding. Jesu hong pai takpi in kheelbaite damsakin, bengngongte damsakin, micinate hong damsak a, a nungzuite kiangah va pai unla, hih bangin damna thu om ta. Mittawte mit in khua mu kik hi, kheelbaite pai thei kik hi, miphakte dam kik hi, bilngongte in khua za kik hi ni, misite kihing kiksak hi, mizawngte tungah lungdamna thu va kihilh hi, va kihilhte va gen un, ci-in Topa Jesu in sawl ahi ve. Tua ahih manin Isaiah in a genkholh, na Pasian Tapa uh hong pai ciangin mittawte mit kihong ding ci lo. Na Pasian hong pai ding. Kawl Lai Siangtho sungah ကိုယ်တော် ကြွလာ zuih. Na Pasian uh amah ngeingei hong pai ding. Tua ni ciang a dam lo mite dam ding. Jesu hong pai in a dam lo mite hong dam a, bang hang? Tua Jesu pen Isaiah in a genkholh i Pasian hi. Khut beng ni, Topa Jesu min thahatna ngah ta hen. Halleluiah. Hih ten to kik ni le. Guai, ken nuamsa ing ei, no bang ci sa? Jesu min thahatna ngah ta hen. Ken nuamsa ing. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih Johan Lai Siangtho tun zom ni in ah, pai neknek ni in ah. A lian 10 a neu 10, a lian 1 a neu 10 dah ah, amah leitung om hi, leitung amah bawl hi, leitung mite in amah thei kei. 14na tua thu mi ban hong suak. Tu khit tak ciang mi tampi takte buaina. Tuni takin Jesu tui kiphumna zong gen dih hiang. Zing tak ciangin ama i pawlpi siangtho gen dih hiang. Halleluiah. A hun i lap leh tua sunga teng mite koici gamtat ding cih zong gen dih hiang. Korin Lai Siangtho sungah nungak siangtho ban kong piak theih nadingin ah pasal khat hong hawisak ing ci. nungak siangtho banga om dia Topan ei hong deih mawk ahi ve. Nungak i cih himhim pen na inn sungah limlang man khat koih deda lecin, nungak pawl hong hawh nak le tuo tuo ci pong nin en nawn kei ziau lecin, tu dek lo. Limlang man a muh nak uh le limlang man gei pai teitei ding. Limlang man gei pai teitei, ki-en teitei uh. Deihtak bah kizem uh cianga thangah tan kizem, a mailam kizem in, tu teng a man cianga hi a pang en in. Tak cianga a nung en in. Tak cianga hi lai en in. A patpat le a kiat khit tak cianga a final na pen a mailam hi lo. A nung en in, a taw teng en. A ding del in. Tu teng a mansak hi ei. Tua hi cianga tu pen, tua hi tak cianga Korin masa, Korin nihna a lian 11na ah nungak siangtho bang kong piak theih nan pasal khat hong hawisak ing ci mawk ahi cianga, nungakte pen mia na ki-en den e. Guai, tu mahmah a siangthote hong piak pen lim zaw dih ve maw? A gau na nem henla, a gensia hi peuhmah keng thu khan gen mai vang, maisak unla, amau zong maisak henla. Dal khai a. Amah sia nuaknu pen ka sia lai in a, ka pa lai tak ciang inn ah kei pen inntek tak a om in ka nu uh tawh, sia nuakno nu tawh maw, ka meh dih uh alu a puma huan in a min khit teh kheh. Tu kheh in a pen deihtak a gawizan a ka kan dih uh pen aman gawizan zan kul kei ci ziau a kheh khit ciang aman a cin tawh zawt kham ziau sa. Gawi ziau ziau sa. Ka inn sung uh hi lel in ah ken nuamsa lel e maw. Tate zimte a vanram hi a cih pen hong it mahmah den a ka gen. A nin paipai a dam nu maw, ta 13 a nei nu. I muh lai khempeuh a nau pua hi den ahi ve, naungek pua hi den. Ta nei nei mai cianga. Amah i gamlam hamsat dan khangnote no thei lo dih. Cikhum bang kine zo lo ve. Cikhum bang lai pan tawh tuni-in a khin tungah kikoih ahi ve. Hi zen ahi ve. Khin na thei na uh a. Thei lai sam maw? Guai, na mangngilh lai sam kei maw ciang. A na hi mai. Khin tung kikoih in ah. Tu pen mi khempeuh kipia lo, kei ka pai ciangah hong it luai tak ciang tua lakha in hong phiau. Hai sungah hong tok in ah ciam, khum a sak luat le tui hih thuah. Tak ciangah dau a sak deuh le cikhum khah thuah. Tok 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 in ah hun a sak ciangah a tate bang pen a dap tolh kei. A nop pen a khut a laksak in ah cia nik tung khuan nungul in. Tu tak ciangah a hai hong tawi phei in ah a hai pen a bil pan a hong tawi se lo in hong hi ci tawi zia bang pia se. A hai gong a pen tui khawng cia lam kheukheu se in ah. A iang Jesu min hi mawk ahih tak ciangah i ngaihsutte pen bel a ngaknu le a pitek a khen i hihsap lo hang, a siangtho zaw deuhte bawl pen i nek dan lim zaw e maw? Ahi dia, ahi dia. Tua hi tak ciangah tu mahmah Jesu in zong nungak siangtho vai a Lai Siangtho na mun a lawm. Korin nihna a lian 11 nang sim mahmah dih ve, a neu nihna. Pasian in hong ngam mah bangin note ka hong ngam mahmah hi. Nungak le tangval nupa dingin a kigawm mah bangin khat bek ahi Khrist tawh a kigawm dingin nungak siangtho bang na hi uh hi. Ci zen e, nungak siangtho bang ki-en en ding, kizutzut ding. Ngaknute in le a mai zutzut, na nu nu, na nu nu. Ei savan zat peuh zong tua amau savan zang nuam lo hi lai maw? A tun ei khawngte pen tua nah la na tua savan a lum velval. A laizang a tan sungah i nu a luh ziau hi len maw? Siang lua kisa tak selsal tak hi len. Na no fi pen. A tu zong a sen sangte hi lai. A tua nei lo ten vut tui tawh a kivik suk ahi maw? Ai ai ngaknu ten tu hi dek lo a lai simin a nuhnop dan, day cream, night cream cih mang nei maw? Tate khawngin pen kei bang a nu uh pen deihtaka pa pantah kikin a lup dih cianga nu uh kai a mai phiatsakin a nuh dih teng ci hi teng ci-in. Kei ung ka nuh dong lei sa ken nuh man ngei se lo. Ka gen nopna Jesu a dia kipuah phaden dihte hiang hi, Jesu na dang ngahte hen. Na mawhnapi mah tawh hong it hi cih pen bel, hong it mawhnapi mah tawh hong it pa pen bel ama din siangtho tak nungta le hong it dan ding ngaihsun dih ve vua, Jesu min thana ngah ta hen. Le tuni-in ah hih teng i tunna, halleluiah, khut beng le, halleluiah, Jesu min thana ngah ta. Tuni i Topa pen guai ithuai lua hi. Jesu in i nuntaknate a thakin bawlpha dingin Topan thupha hong pia ta hen. Deihtak ngaihsun sun lecin kal khatah i kun zaman lian pen Pasian a din pia leng thupha i ngah dih dan. Ei zong cidam zaw. Lawmten vantung gam i tung nam kunzan i teci hong dong in. A tung le tun loh dih bel a kei tu tawh kisai ken bel thu khen sawm lo in ah, a hiang ka gen theih khat om. Vantung gam a kunzam lo. Jesu hong kumsuk vat le, kel khawng kipai kik man vat lo dei ciang a. Vantung gam la tung tote kunza khawng khai nuam seisei om sang. Kunza om lohna pai dih le ciang kunza ngawlkhol ziau ding. Na gei a te khia gen o, ngawlkhol ziau ding ci lo. Ngawlkhol ziau ding. Topa Jesu min thanna ngah ta hen. Ka khua ua Singkhua Lian in nauhtan lam a zu, hell ka tun hang phamawh kei, nauhtan lam a zu ka zuak dih ci zanzan in ah. Hell a nauhtan zong om lo, sihtan zong om lo. Le Jesu min thanna ngah ta hen. Tua man i Jesu i Pasian in thuthuk pen tunin lai phei lai dih hiang. Tua le mi khempeuh tenah i Pasian pen nih le thum pha hi ci a up denna uh Lai Siangtho. Johan a lian 3 a neu 16 sim ni maw? Hih pen hong gen dih ka hih manin a deihtak nong na ngaihsak unla, a lian 3 a neu 16. Le sim thei ta hia? Sim ni le. Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin ama Tapa a um mi khempeuh si nawn loin a hin tawntung theihna dingin a Tapa neihsun a hong piak dongin a hong itna a hong lak hi. Amen. Lai Siangtho khelh lui sungah Pasian in ah leitung mite it, a Tapa khat bek piak dong leitung mite it ci. Hih Lai Siangtho tang hangin mi tampi takte in ah Pasian le Jesu pen a tuam a om. Pasian in pen leitung it in a Tapa hong pia ngiat, a Tapa hong paisak ngiat in um uh hi. Ahi tang tunin kong gen nop ah Johan sungah pen a kiphum thu tampi tak om a, dentakte gen phei lai dih hing. Hih thu pen Tapa cih thu le mihing tapa cih thu hi a nih hong om dih. 14na pan sim ni, 14na panin. 14na panin. Ngogul a khai mah bangin mihing tapa zong hong kikhai ding. He tua ciang khawl ni. Mihing tapa le kua kibangsak hi ta? Sum ngogul khai. Hih sungah sum ngogul ci. A khen masakna bel bang ci ta? Mosi in gamlakah gul a khai bangin. Kawl Lai Siangtho sungah Mosi di tawnai muiku miauh thata keh duk gul a khai bangin ci. Le gul a khai bangin kua zong kikhai dih ci ta? Mihing tapa. Tua mihing tapa a cih le gul pen a kibangin hong genna. Gul khai tawh kibangin mihing tapa a ci sese na. Aina, le simsuk lai ni ei le. Pasian in leitung mite it mahmah ahih manin Tapa a um mi khempeuhte si nawn loin a hin tawntung theihna dingun a Tapa neihsun a piak dongin a hong itna hong langsak hi, hong lang hi. Hih lai-ah na tuat vo, na lungsim a buai lai hi a na tuat vo. Mosi in gamlakah gul a khai bangin, dal gul a khai bangin, Mosi in gamlak gul a khai bangin mihing tapa kikhai ding ahi na. Tuma tawh kitawi zawn, kizawi tawn suk in a, a nuai-ah mihing tapa kikhai ding, amah um mite nuntakna ngah ding a ci na. Tate a nuai-ah bang at suk lai ta, Pasian tapa hong ci na. Ahi na, tua Pasian tapa cih le mihing tapa cih pen bang tawh kibang ci ta? Hong dawng aw vo, man lua hi ven. Tua mihing tapa cih le Pasian tapa ci-a hong at pen 14na bang tawh teh ei ta? Sum ngo gul tawh teh ei ve. Tua sum ngo gul le Pasian tapa cih le mihing tapa hong teh hi ven maw? Ahi na, tua hi le ken hong dong ning, tua sum ngo gul pen gul taktak maw, gul kibawl tawm? Gul taktak maw, gul kibawl tawm? Tua ahih manin bang dia Pasian tapa cih le hih mihing tapa cih hong teh lai zang hiam i cih takteh, Jesu pen numei le pasal kigawm a, nupa pana a piang mihing hi loin mihing bang hong kibawl tawm hi. Halleluiah. Tua sum ngo gul pen gul taktak ahi a, gul kibawl tawm? Tua tawh a kibangin mihing tapa a ci na. Kikhai ding a ci na. Halleluiah. Mihing tapa cih pen tua gul tawh a kibatsakna pen gul tawh a za neu a kibangsak hi loin, tua gul pen gul taktak maw, kibawl tawm? A kibawl tawm ahih mah bangin Jesu mihing taktak hi loin mihing kibawl tawm. Halleluiah. Halleluiah. Pasian tapa khat, tapa khat neihsun a cih zong pen tua gul tawh kibawl kibang hi ven maw? A pa om a ta om hi loin ta tawh kibang ang kibawl tawh. Jesu min thanna ngah ta hen. Johan lian 3 neu 16 pen 14 panin sim lecin tu tengin phisian suk ahi ve. Jesu min thanna ngah ta hen. Tua ahih manin Johan Lai Siangtho sungah tapa banga hong paina, tapa banga kampauna tampi tak om hi. Tutak ciangin ah zanin tampi tak i gen khin a, Johan a lian 14, a neu 6 panin 9. Johan bekbek ahi aw, hih teng. Gukna bang om diam cih leh, kei in lampi ka hi, nuntakna la ka hi, thuman thutak ka hi. Kei hong suang lo in kuamah Pa kiang tung lo ding ci hong sim deuh le lawm. A luite ahi zong maw, a luite an sim ve leh. Johan a lian 14 a neu 6. Jesu in keimah in lampi ka hi hi. Thuman thutak ka hi hi. Nuntakna la ka hi hi. Kei hong suang loin kuamah in Pa kiang tung zo kei ding hi. Hih Lai Siangtho tang khat lian pen biakinn tampi takah kisuang den na ci na uh a. A tang khat suang ta leh, a tang lang suang ta leh, a tu bel a mawhsak hi kei ngei maw? Ai tang tunin Lai Siangtho pen tua kong gen pak pen na lungsim sung van na koih un la, Johan a lian 3 a neu 16 Pasian tapa khat bek ci maw? Johan a lian 13 a neu 14 panin mihing tapa ci maw? Tute gel pen Johan a lian 3 a neu 14 na Mosi gul khai, Mosi in gamlak a gul a khai bangin mihing tapa hong ci suk na. Tate Pasian tapa hong ci suk na. Tuteng pen bang deihna cia i gen takteh tua gul pen gul taktak lo, gul kibawl tawm. Tua mah bang Topa Jesu pen mihing taktak lo, mihing bang kibawl tawm. Pa nei a tapa hi loin ah tapa bang ang kibawl tawm. Tua teng i phisian na. Jesu min thanna ngah ta hen. Le hih Lai Siangtho sungah Johan mah hi a, Johan a lian 14 a neu 6na, ken lampi ka hi, thuman thutak ka hi, nuntakna la ka hi, kei hong suang lo in kuamah in Pa kiang tung lo ding a ci na. Hih Lai Siangtho tang lian la leng pen Jesu le a Pa a kibang na. A kibang na. Jesu a pai ding koi lai tung ding? A Pa kiang tung ding. Ahi na. Ahi na. A yang Jesu in bang hong gen kik hiam cih leh sagihna ah sim leuleu ni. Note in kei nong theih uh leh ka Pa zong na thei ding uh hi. Amen. Tua kipanin ka Pa na mu zo uh hi, a ci hi. Amen. Ngaihsun vua leh. Kei hong thei leu cin ka Pa na thei leh tua kipan ka Pa na mu zo uh hi. Jesu min thanna ngah ta hen. I hamphat mahmahna pen ei thu mi tampi takte tawh a kibang ngiat a, a nungzui Philip in na tel loin dong kik sesen tu mahmah tha ngah kai ve. Tang 8na. Philip in, Topa aw, Pa hong lak lecin ka deihna uh kicing ding hi, a ci hi. Amen. Tuni Jesu kiangah Pa a ngen mi tampi tak om hi ei na. Pa a ngen mi tan na Pa, Jesu Pa, a Pa a zong lai mi tampi tak om hi. A yang Jesu in bang gen hiam cih leh tang 9na sim leuleu ni. Jesu in, Philip aw, kei in note tawh hih tanvei ka omkhop hangin hong thei lo na hi hiam? Kei hong mu mi in Pa zong a mu zo hi. Amen. Halleluiah. Khut beng ni, Topa Jesu min thanna ngah ta hen. Kei hong mu mi in bang ci ta? Pa zong a mu zo hi. Mi tampi tan phisian in ah Jesu mu peuh leng amah Jesu tungah Pa za a za Pasian hihna bel vangliatna a om mah hi. A yang a Pa om hi ci leuleu ve. Jesu tungah za a za vangliatna Pasian hihna om a, a Pasian om leuleu le Pasian bangzah om ding? Nih om kul hi ven. Pasian bangzah om? Khat. Jesu min thanna ngah ta hen. Unaute, tuni in hih lai munah tang 6na pen Tapa tawh kibang ang paina pan a gen hi. Jesu min thanna ngah ta hen. Halleluiah. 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 Khat veivei Sia Khai Dei tawh ka kiho ciangin ah, Sia Khai Dei aw, ci thei. A tua kei lah beh le phunglam ciangah cia, a Pa Khai aw, ci thei. Ci khat a pai ei maw. Hi lah i lawm nuam bang pen en in ah ka zang lam pana hong pai ceuceu i tak ciangah siamah nuam a kici nuam pian e. A yang ko hi a beh lam pan ka tho cia, he, a ni nuam. Hi liang ai ve. Amang a pu pau cia den bang ciang a ni dang sap di bang a muang pian e aw. Jesu min thanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua tak ciangah a bang cia dia Pasian mite hihna tawh kihohna nam om. Mate. Sia hihna tawh kihoh ton om maw tu. Jesu min thanna ngah ta hen. Kei bang khat veivei pen Zampi ka pai lai-ah hat zawte na tam ahih tak ciangah gang ci lel veu va ci se kei bang. Se ci khong e. Tua dan pian a om e maw. Tua ahih tak ciangah ka gen nopna bang gen nuam kam cih leh mihingte tung na leng a maw tu sia hihna tawh gen ton om. Ahi na. Tuimang a Sia Cin Za Suan bang pen a pil la pil si, Pasian thu a la kipia si, khanglui dan la thei si. Nipi ni Pasian vai a kikhop om le a sung a pute ni tale necktie ok hi pah sitset. Ahi hang a nopna dahna khat om khap pen teng pah vok khawng go phiatphiat se. Kei ka sungnu hong si in ah, ka sungnu gal pen kei kizem zeza mawk kai ve. Kizem zeza ka pai hi cia le ka sungnu sia pen vok tampi tak go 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 mai. Ko zong Manli ka om lai, Manli pan a ciah kei bel kizem pian zeza a tua pa sa hon tawh tu pah pai in ah. A behte sung a ciamnuih hat pian khat hong en in. Nang hih dan hong pai maw? Ci se. Bang dan hong pai di ka hi ka ci le bombi tawh mong teng di te mong pua di ci. Tua hi le hih lai pasa tampi tan hong gal hi ven. Pasate lakah ken maktangzang na sem thei lo maw ka ci le. Tu bel kingah bilbel mah vak in na tu le le hong cia ma. Cinopna ah Topa Jesu in hih lai na lengah keiman lampi ka thuman tuang ka nuntakna lah kei kei hong sawm Pa kiang kong tapa hi na tu gen e. A yang tua thugen pen a nungzuiten pen tel lo hi. A pa om di sa hi cih pen ken Jesu in zeih mi hi cia uh a mu ka hi Lai Siangtho pan. Dong nai ve lo a ngaihsun ve. Keiman lampi ka hi, thuman thutak ka hi, nuntakna lah kei kei hong suan kuamah Pa kiang tung lo di a cih khit takte Jesu in bang gen thuah. Tua kipanin ah kei nong theih vua le ka Pa zong a thei na hi uh. Ka Pa thei na mu khin uh hi cia gen mawk ahih cianga. Kei hong suan kuamah Pa kiang tung lo di a cih takte pen Jesu in a Pa a tuama om hi cia pen a nungzuite a mithek pana Jesu in tela a hilhsuk hi a um kai ve. Khat in hong dong thuan na pang lak hi na cih takte Philip hi tan vei kei tawh om khawng ka Pa thei lo na hiam, kei hong muten Pa mu hi. A Lai Siangtho sungah pen bel amah Jesu aw nem ahih cianga kei um maw dan a pen hih tan vei hong zui a nang kei hong thei lo maw, kei hong muten Pa mu hi ven. Beng bang vete. A ki cin a ka ngaihsiat tak cianga bebau a ce. Miso te pal ka kuk lo kang ce. Kha ci dia lam te ne maw. U te nau te tunin kei hong muten Pa mu a ci ve Jesu min thang a ta hen. Hih zaw hang Lai Siangtho sung maw thuk peuhmah. Tu tak cianga tapa ci ong a ta thi ven maw. 16, 12, 13 en uh. A gen khempeuh pen Kha Siangtho hong tun teh kitel pan ding hi ci a gen lai. Johan a lian 16, a neu 12 le 13. Note kiangah gen ding thu tampi a om hangin tu-in na sang zo kei ding uh hi. Ahi hangin thuman thutak Kha Siangtho hong tun ciangin thuman thutak a vekpi-in note hong hilh ding hi. Bang hang hiam na cih uh leh ama ut bang hong gen ahi kei hi. A zaksa thu khempeuh hong gen ding hi. A nung ciangin hong piang ding thu khempeuh zong hong hilh ding hi. Amen. Kha Siangtho hong tun tak ciang bang ci ta? Tu laitakin bel kong gen gen na tel zo kei ding uh hi. Bang hang hiam cih leh hih Johan sungah Pa tawh kibatna tampi tak om ci vo. Ta tawh kibatna tampi tak om e. Hih lai bangah en kik leng pen amah leitung am, leitung ama bawl hi ci zel. Johan a lian 3 a neu 16na bang et tak ciang la Pasian Tapa khat bek a piak dong leitung mite it ci zel. Dalgul khai tawh kibang la ci zel. Gen suksuk, gen suksuk in. Tu khit tak ciang 14 a tang 9na kei hong muten Pa mu ci zel. Pa hihna, Ta hihna, gen khawm suk, gen khawm suk in. A hiang Johan 16 a neu 12, 13na ah. Tu laitak i gen hen na tel zo kei ding uh hi. Kha Siangtho hong tun ciang thuman na tel ding uh hi. Topa Jesu min thang a ta hen. Amen. A tomin gen ni, Kha Siangtho bang ni a tung? Pentecost ni hong tung in ah, Sawltak a lian 2 a neu 36 sim ni. 36, 37 sim ni. Khawl deuh a thulu sim lai uh, Sawltak a lian 2na pan a thulu, a thulu hong sim sin vua le. Kha Siangtho hong pai. Amen. Kha Siangtho hong paina. Sawltak a lian 2 a neu 36. 36 sim ni leh. Tua ahih ciangin note in singlamteh tungah na thah uh Jesu pen Pasian in Topa le Khazih a suaksak hi. Topa Jesu min thang a ta hen. Amen. Halleluiah. Hih lai-ah singlamteh tungah na thah pa pen Topa le Khazih ci. Topa ci pen Manglai bang hi ta? Lord. Lord a kici khin a le Lord dang om hia? A sang pen gen nai ta ve. Jesu min thang a ta hen. Singlamteh tungah sipa mah Topa le Kha Siangtho hi. Ama san a sang zaw om nawn kei in ah. Amah singlamteh tungah sipa min bang hi ta? Jesu ahi na. Halleluiah. Tua Jesu pen Topa la hi, a sang pen Pasian la hi, Kha Siangtho la hi a ci mawk ve. Jesu tungah bang hi ta? Pa hihna, Ta hihna, Kha hihna, kimcin khat ven gen khin viang maw? Ahi na, Kha in a telsakte tua a gen tua thu hi mai. Jesu bek mah Pasian hi cih pen hong mukhia uh, Topa Jesu min thang a ta hen. Halleluiah. Kha Siangtho in tute na tel ding uh hi ci-in Kha Siangtho hong tung takpi in Jesu bekmah singlamteh tungah si pah bekmah Topa hi, a sang penpa hi ci-in hong gen ta uh hi. Tu tak ciangin ah Jesu min tawh tuiphum uh hi. Tua teng pen zing tak ciangin ah Jesu min tuiphumna zong hi pah tuan loin pawlpi hong dintohna thu hi gen dih hiang. Le tuni-in ah hih bang gen phei dih hiam i cih tak ciangin Johan in pen tua thute hong telmuh teh nungzuite in Jesu min tawh tui hong phum uh hi na. Hong phum in ah Kha Siangtho tawh hong kalsuan uh hi na. Tu khit takteh Johan koi a kikoih i ta? Nungzuite lakah a kithat lo a si pen kua? Johan. Johan mate. Bang hang hi ding? A hang i upmawh gen pong ni, hih hi lian bel ci thei kang, Lai Siangtho sung panin tha i ngah deuh a om hia? Johan a lian 20 nang simsin vua leh a neu 1 pan khawngin. Johan a lian 20. 20, 1 panin a 4 khawng sim ek ni le. Ni sagih lakah a kipat ni khuavak ma zingsang tungin Magdalene khua Mary hanah pai a, a et ciangin, sim le lo lawm a lui hi, sim suk o. Pai a, han kongkhakna suang kilakhia zo om a mu hi. Tua ahih ciangin tai mengmeng a, Peter le Jesu it nungzuipa kiangah tungin han sung panin Topa luang a paikhiatpih zo uh hi. Koi laitakah koih uh ahi hiam ka thei kei hi, ci-in a gen hi. Tua laitakin Peter le a dang nungzuipa paikhia uh a, han lamah a tai uh hi. A nih un. Amaute nih a kibangin a tai uh hi. Ahi hangin a dang nungzuipa in Peter makhelhin han a tung masa hi. Ngaihsun uh, a tungah Jesu it nungzuipa le Peter hi ve hih pen. Ahi na. Jesu it nungzuipa kua? Johan. Johan le Peter pen Jesu khan a tai khawm ahi ve maw? Tua le Peter pen khan tung masa maw, Johan tung masa? Johan. Tua Jesu it nungzuipa le Peter pen hong tai khawm. Hong tai khop tak ciangah Peter pen deih taka makhelh a, Jesu khan a pen kua tung masa? Johan. Johan tung masa, nungzui 12te lakah a kithat lo a, a teksih kua? Johan. Ahih takteh tua khanah minphatna zong om lo, letsong pia ding zong om lo. Jesu kisialna khanah thangah takah a taite ta mawk pen nungzui khempeuhte lakah Roma galkapte na lengin a thah zawh loh pa suak mawk hi. Tunin Jesu hangin biakinn zuat khawng, sawm a khat piak khawng, piakkhiatna khawng, Topa dia kipiak khawng lawm mahmah lelleng, i masuan khempeuh Topa Jesu in tavuan a la ngiat dih hi. Nungzuite lakah Johan pen teksih in AD 98 pawl din kilamen hi a sih pen. Za kim to pawl dia kilamen hi. Tua pen a tihsiah kigen thei lo hi. Tua ahih manin a si nanung pen hin teksih hi. Amah pen a si thei lo bek hi a, sathau sa zong tawh kang uh hi. Savun uih zong tawh tuam uh hi. Patmos tuikulh ah thungkhia uh hi. Patmos tuikulh ah a luvai a tui sung kiasuk dia ngasa in ne dih ci-a koih lel uh hi. Ahi hangin Jesu khan a tung masa pa pen nungzui khempeuhte lakah Kawlpau in tamu thu cia special case ci dih maw, takin lamdan mahmahna hong neih pen sathau sa tawh kang ta le ama dia sa lo hi mawk ahi ve. Jesu min thang ngah ta hen. Tunin Jesu it ngaungau lel in, a pawlpi it ngaungau la, Pasian phat dih ut ngaungau in. Tuni a na sup na bai dih teng sangin sup ngam bai ngam phial in, na sup ngam zahzah Topan a met hong pia kik dih hi. Halleluiah. A gam a taisan ngam Abraham pen Pasian in gam pia hi. A innkuanpihte a taisan ngam Abraham pen innkuanpihte pia mawk hi. A tapa a pia ngam Pasian pen a tapa thahsak lo, a tapa nungtasakin khanggui simnan zang mawk hi. Jesu min thang ngah ta hen. Johan pen nungzui dangte sangin tai veva in khan va tung a. Tu tak ciangin en bang gen, tun bang gen dih ka hiam cih tak ciangin Johan pen Patmos tuikulh ah thung kikhia hi. A khasiat huai mahmah hi, ngaihsun dih leng. Patmos tuikulh ah ngasa an dia kikoih hi. Ngasa an dia kikoih hi. Ahi hangin aman Pasian phat mai a. Denin Lai Siangtho sim khin hi hang. Mangmuhna a lian 1 neu 12. A neu 12 panin, kua in kei hong hopih ahi hiam ci-in a en dingin ka kihei leh, Johan ahi ve. Pasian a kiangah hong pai ei ve. Ka kihei leh kham kibawl meivak na sagih ka mu hi. Tua meivakte lakah puantualpi khat sinin a awmah kham kibawl awmgak a gak mi tawh a kibang khat ka mu hi. A samte tumul bangin kangin khuavak bangin pak a, a mittangte meikuang a bang hi. A khete pumbuka kihalsan sumngo banga, a awging ahileh tuipi ging a bang hi. A khut taklamah aksi sagih tawi-in a kam sung panin lang nih hiam a hiam namsau khat hong pusuak hi. A mittang sun nitang a bang hi. Amah ka muh ciangin misi bangin ama khephungah ka puk hi. Ahi zongin amah in ka tungah a khut taklam hong nga a, lau kei in. Kei a kipatna le a tawpna ka hi hi. A nungta mipa zong ka hi hi. Kei ka si ngei hi. Jesu min thanna ngah ta hen. Unaute, Patmos tuikulh ah Johan kiangah kilang Pasian in ka si ngei hi ci hi. Mizote Lai Siangtho la sungah bang ci ta? Aw limna tlang, aw mun thianghlim, Pathian thisen a luanna chu, Pathian thisen a luanna chu ci ve. Mual siangtho aw, Pasian sisan a luanna ci. Jesu min thanna ngah ta hen. Johan tawh kimu Pasian in leitungah kei kong si ngei hi ci. Tua ciangin kei kong si ngei hi, ahi zongin tu-in hong en in, a nungta tawntung ka hi hi. Sihna le misite gam keima khut nuai-ah a om hi. Topa Jesu min thanna ngah ta hen. Johan pen Patmos tuikulh ah sicip dia a koih uh pen Pasian va hawh suk mawk hin. Tu Pasian in hong si ngei ing ci. Topa min thanna ngah ta hen. A iang lau kei in, a patna le tawpna ka hi hi. Sihna le misite gam keima khut nuai-ah om hi. Halleluiah. Tua lai mun panin Johan hong taikha kik. Patmos tuikulh panin Pasian tawh kituak sisetin hong taikha kik. Ahi na, hong taikhak kik tak ciangin Asia Minor lai hong khak kik a, Johan masa, Johan nihna i cihte. Johan masa pen a lian 5-na dong om hi. A lian 5-na ah pen bel, a lian 5-na om a, a lian 5-na a neu 21 dong om hi. A neu 20-na Jesu pen Pasian taktak hi ci-in, 21-na milim bia kei un ci hi. Tua pen a sim dan ding tawh hong hilh ning. Johan masa a lian 5, a neu 20, 21. Hih Lai Siangtho zong a sim dan ding om hi. Lanu ta bang ci ding ci kei ta? Lanu ta ci ding maw, lanu ta ci ding? Halleluiah. Jesu min thanna ngah ta hen. A Lai Siangtho hong sim ning maw? Kong sim nam. Hih pen Patmos tuikulh a lai, Patmos tuikulh pana Pasian tawh kituak hi ciah lai-at hi hi. Dena lai-at khempeuh pen Kha Siangtho tun thuman i tel ding ci. Kha Siangtho tun thuman hong telin Jesu Pasian ahihna thu hong genin Jesu min tawh tui hong phum a, tua khit tak ciangin leitung mite bawlsiat hong thuakin thu hong kian Patmos tuikulh ah kikoih. Patmos tuikulh pan Pasian tawh hong kituak a, Pasian in kei kong si ngei hi. Tu-in lau kei in, nungta mi ka hi hi, a masa pen le a nunung ka hi hi. Lau kei in. Sihna le misite gam keima khut nuai om hi hong ci. Tua khit tak ciang amah Patmos tuikulh pan hong taikha. Hong taikhak tak ciangin hih Lai Siangtho hong at. Tua Lai Siangtho sungah bang ci at hiam cih leh hih lai-ah mi tampi takte na hih ci sim. Pasian Tapa hong pai-in eite tungah thei, eite tungah, eite thu hong theisak ahih manin Pasian taktak a thei i hihna thu i thei hi. A Tapa Jesu Khrist tawh ci dan ahi ve. A hilhcianna tawh hong sim ning aw. Hun kai lua a hilhcianna tawh hong sim ziau ning aw, na ngai vua leh. Pasian Tapa bangin hong pai-in. Halleluiah. Pasian pen Tapa banga hong pai maw? Tapa a hong pai maw? Tapa banga hong pai? Tapa kici maw? Tapa taktak? Tua hi tak ciangah hih lai-ah Pasian a cihna zongah P lian, Tapa a cihna zongah T lian. Tua hi ciangah hih a lai a bang ci dia, limo, small letter le capital letter cih khawng zong gen leng sau to in cin. Hih pen a Lai Siangtho na et uh ciangah ei Zolai hi ta le zong Tapa cihna zongah T lian, Pasian cihna zong P lian maw? A hiangin a hilhcianna tawh hong sim ning aw, a hilhcian dan in hong sim ning aw. Pasian pen Tapa banga hong pai. Eite thu hong theisak ahih manin Pasian taktak a thei i hihna thu i thei hi. Tapa banga hong pai Jesu Khrist tawh i kipawlna hangin Pasian taktak mah tawh a kipawl thei i hi hi. Tua Jesu pen Pasian taktak hi a, nuntak tawntungna a pia thei ahi hi. Jesu min thanna ngah ta hen. Ha, ei ngei kei se. Jesu minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua Jesu pen bang hi ta? Pasian taktak hi a, nuntak tawntungna pia thei ahi hi. 21na sim ni, i vekin khat, nih, thum. Ka itte aw, milim na biakkhak lohna dingun na kidawm un. A deihna bang? Hih a deihna bang? A lai pen hih tawh khup ahi ve. Milim na biakkhak lohna na kidawm un, hih tawh khup. 21na, 20na Jesu Pasian taktak hi ci. A khupna Jesu, milim na biakkhak lohna na kidawm un ci. A deihna bang? Jesu Pasian na cih kei leh milim bia na hi ve. Aina, idea, khut beng nei, Jesu minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin Johan sungah Tapa cih kitaman mahmah a, Tapa bang paina thu, Pasian hihna tawh kampauna teng kigawm sukin, a hiangin 16 tun ciang Kha Siangtho tawh thuman i tel ding ci-in, Kha Siangtho tawh in thuman telin, thuman tel lua kisa in, Pasian thuman hilhin, Jesu min tuiphumin, Jesu Pasian hihna thu hilhin, Jerusalem nangawn panin ta nawn loin Antioch ah Khristian tin hong kiphuakto uh a, tua khit tak ciang Patmos tuikulh ah hong kia in, thung kikhia in, tulai mun pan Pasian dong kituakin hong paikhak takte Jesu in Pasian hi ci-in hangsan tan hong at leuleu hi. Jesu minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua pen Johan a lian 3 a neu 16. Johan a lian 3 a neu 16. A tapa khat bek pia lo leitung mite it hi ci a at pa Johan mah hi. Jesu minthanna ngah ta hen. A lai a khupna pen Jesu pen Pasian taktak hi. Ka itte aw, milim na bia kei un. A deihna bang? Jesu Pasian hi na cih kei uh a, a dang pasian na neih uh leh milim bia hi uh ta ci hi ve le. Halleluiah. Halleluiah. Le tuna Jesu tui kiphumna gen ni. I nai minute 5. Na gen mite gen, khiang gen, minute 5 lai cu minute 5. Jesu minthanna ngah ta hen. Jesu tui a kiphumna. Tuna tapa khat bek piak lo leitung mite it cih bel lungsim sungah pauh ta hang mete. Aina, aina, tapa a kici leh mihing tapa a kici pen bang tawh genteh ta? Sumngo gul tawh, gul tawh genteh. Gul pen gul taktak maw kibawl tawm? Bang hanga genteh hiam cih takte tapa cih tak ciang pa nei a tapa bang, tapa hi loin tapa bang ang kibawl tawm. Mihing tapa cin nu le pa pana pianga mihing hi loin mihing tapa bang kibawl tawm. Zo buai na telna. Zan nong hilhilh la ka tel kei semsem ci khongin. Jesu minthanna ngah ta hen. Ka mai ngap man hi. Sun zong Zo buai tena ka hawh vua le amau na tho khin ei no. Nuam kheu khau sa hei. Ei pawlte pen nai 12 khong ei hawh ciang a deihtak a kong khawng kikiu ngenga mun khat bang hong zo lo tang hial kei veu. Tate mun khat bel lut sa phin kuamah tho loin ko genin thu ngen mai ta hial. Nuam veve ei guai. Jesu minthanna ngah ta hen. A tu ci thei mai lele. Dah kei vo. Nidanga kong pai lai-ah Pa Tuang zi in nuam in maw? Siapau na thawh baih lua le Malaysia hai hong kisa lua dih ci se. Na thawh baih lua hai hong kisa dih ci se. Hong kei hong tun ana lum. Na i giat dan lup dan dia bawl e. Ana lum. Le. Ahi zongin a Johan, Mate lian 3 a neu 15, 16, 17. 16 pan ci lel ni. Sim ni ei le. Jesu a kituiphum khit phetin tui sung panin a paikhia pah hi. Tua laitakin vantung hong kihong a, vakhu bangin Pasian Kha Siangtho hong kumsukin ama tungah a khawl a mu hi. Sim zom ni. Tua sung mahin vantung panin aw khat hong ging a, hih pen ka it mahmah ka tapa hi a, ama tungah ka lungkim mahmah hi, a hong ci hi. Amen. Huai mi tampi takten hih Lai Siangtho mun pen tui sungah ding pen Jesu ahi na. Tapa ci. Tua Kha Siangtho vakhu bang kumsuk pen Kha Siangtho a ci na. Ci. Vana aw pen Pasian ci maw. Tu pen Pa, Ta, Kha Siangtho hi ci-in hilhcian pah hi. Tutak ciangin pawlkhatte leuleu in Pa, Ta, Kha Siangtho hi tuan kei in ah, a lengsuk vakhu zong pen a personal hi tuan lo in ah, a tung a tu in ah lengkha kik cih zong om tuan lo hi ci ahi zong. Tutak ciang a awging pen a Lai Siangtho bang en leng pen van kihong in ah Pasian aw in cin aw khat in ci ahi ve. Aw in Pasian aw ci tuan lo hi ci ahi zongin kihilhcian ahi ve maw? Ai tang tunin ken hih cin gen ziau ning. Hih pen zing tak ciangin ah Kawlte pau le tawm nui kik ni, tawm gen kik ni, i na in kheng val kha vak. Hih Lai Siangtho lian pen mi tampi takin lakhial uh hi. Pa tawh, Ta tawh, Kha Siangtho tawh a lim lah nopna in hih Lai Siangtho lakha uh hi. Ai tangin tunin ken pen a tom penpen a kong gen nop zing takte a hilhcianna gen to lai dih hang a, a tom penpen kong gen nop ah Johan a lian 13 a neu 15na sim ni. A mute nong sim un la. Johan a lian 3 a neu 15na ken mu hong sim ning aw leh, hong zui vo leh. Note tungah ka hong gamtat bangin note na gamtat theih nadingun lim hong lak ka hi hi. Lim hong lak ka hi hi. U le naute, tuni-in Jesu in ah note tungah kong gamtatnate khempeuh pen note adingin bang ci ta? Lim hong lak ka hi hi. Ken hong dotna khat hong pia ning. Jesu tui kiphum kei le vangam a ngah nam? Amah vangam neipa hi. A nihna, Jesu tui kiphum pen amah ading ahi a, nang ading? Kei ading maw, amah ading? U le naute, ei ading, amah a lim hong lak hi ven. A lim hong lak gige pen en a Jesu thu a va hilhcian den kei ve. Aina, na ngaihsun oh. Jesu pen Jordan gun ah a pai pen amah ading maw? Ei ading maw, amah ading? Lim hong lak ing a ci ve. Jordan gun ah pai pen ei ading ahi na. Tua ahih tak cianga Jesu zong Jordan gun ah pai ahih takteh nang le kei zong kiphum khopna mun ah pai pah ding. Ahi na, kiphum khopna mun ah. Baptai kammal na theih nop leh phum bek hi lo, tak bek hi lo, theh bek hi lo, damtui nuai-a si bang kigu e. Halleluiah. Jesu minthanna ngah ta hen. Baptai, baptizo le rentizo, tuate hilhcian nawn dah ni. Rentizo cih pen theh hi. Baptizo cih pen phum a kilang lo a. Lai Siangtho i zat leh hih laidal pen Lai Siangtho sungah phum cip ding, hih kilang lo a phum ding. Tuate tu ci ciang koih ni maw, Jesu minthanna ngah ta hen. Tua ahih man Jesu pen koi a pai? Jordan gun a pai na. Jordan gun a pai. Tua mah bangin nang le kei zong tui kiphum dia le tui thukna mah zang ding. Ei dia lim hong lak ahi na leh. Le a kitui phumna lian pen amah ading maw, ei ading? Ei ading hi mawk hi ven. Hong thawhto ciang bang ei om ei ta? Pasian Kha Siangtho vakhu bang kum ahi na. Ahi na. Halleluiah. Tua pen amah ading maw, ei ading? Ei ading a lim hong lak hi ven. Nang zong tuni-in ah Jesu min tawh na kitui phum takteh, nong thawhto takteh Pasian Kha Siangtho luah theih nuntak hi teh ci etsakna ven, ei ading ven. Halleluiah. Tua leh van kihong a hin ka lungdamsak ka tapa hi a cih pen amah ading maw, ei ading? Ei ading ahi gige, lim a hong lah pen en amah ading tungtang a hilhcian in kinialnial mai e. Khat a cite, thum a cite in kinialna zangin kinialna ding hi kei. Kua lam, kua lam genna a phi hi kei, a phi zaw pen ei ading aman lim hong lak hi zaw. Hin ka lungdamsak ka tapa hi a cih pen Pasian le Jesu kikal hi kei zaw in, ei ading a aman lim hong lak ahih man tuni-in Jesu min a kitui phum takteh lei le van Pasian in ka lungdamsak ka tapa hi nang hong ci ding, kei hong ci ding, hong etsakna aman ei lim hong lak hi ve aw. Jesu minthanna ngah ta hen. Tua pen zingte gen kik ni. Jesu minthanna ngah ta hen. Khut beng siasia ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Hei ha. Oi. Nai 11 sat mai ven bang cih. Ve ka kiah lai ka la lem lo diam mate. Ci ni lungdam guai. Bang mai ta le zing ciangin kim kik ni aw. E khiang a te khiang gen ni guai, bang mai le kim kik mai ni ci ni. Bang mai le kim kik ni. Jesu minthanna ngah ta hen. Tu khit tak ciangin thungen nuam nam vua le hong phung zong tong hopih un, message zong khak un. Tak ciang hih lai thungen ah u ting a ci nam vua le hong thu hong ngetsak ding. Hing. Mate, tu tak ciangin ah, Pasian thu kikum ding hun ngai ngan ci nam vua le zong. Kei bel, zan thapai zong Pasian thu le hak thei ta leuleu ing ei. Tua dan a bel Jesu min tawh kihuam mahmah ing cih gen nuam ing. I vek tua Topa Jesu nopsak nang tung ta hen. Zing nitak ciang nuam tak a kimu kik ding in Topa Jesu in i vek nang kem ta hen. Na masuan khem daupai nang pia ta hen. Leitung mat theihna hen theihna khempeuhte tawh kisai kei ta un. Jesu in hong kem ta hen. Nasep nei lote zong nasep hoih nei ta un. Topa Jesu in thupha pia ta hen. Hih crusade i zawh tak ciangin mimal kim tungah gualzawhna lianpi hong tung ding hi. Topa Jesu minthanna ngah ta hen. Le, siapan khak dia, ken hong hih suak ding maw. Halleluiah. Halleluiah. Tu-in Jesu nong it hi, tu-in Jesu nong it hi, tu-in Jesu nong it a, manpha mahmah na hi. Dingin, dingin Jesu nong it hi, dingin Jesu nong it hi, dingin Jesu nong it a, manpha mahmah. Kikawi, kikawi Jesu nong it hi, kikawi Jesu nong it hi, kikawi Jesu nong it a, manpha mahmah na hi. Tuni nong vaikhak nuam ing, mi manpha na hi. Jesu i Pasian in ah cimphawngin nang bawl lo hi. Na lianpi sem dingin nang bawl hi. Mi thupi tak na hih lam phawk in. I Topa Jesu in nang hong zang dinga thupha pia ding hi. Tu ciangciang tuahsiat na kisak khak leh lautuan ken, tuahsiatna hi lo hi. Joseph kumpi za suak dingin thunginn sung a tawn hi lel hi. Tu laitakin na tuah khak hamsatna om hiam? Gualzawhna na tun theih dingin dantotna lampi hi lel. Khatvei le lamsuk a, khatvei le lamto hi. Tua pen Kawlpau in gen leng ခရီး ရောက်ဖို့ တက်လိုက် ဆင်းလိုက် ရှိတဲ့အချိန် ရှိတဲ့အချိန်တော့ ရှိလိမ့်မယ်။ Pantai i tun theihna dingin lam a to om zel a, a suk om zel hi. Sinkham ding hi lo hi. I Pasian hong tonpih hi. I vekin Topa Jesu in thupha pia ta hen. Thu hong ngen ning maw. Topa Jesu, tuni-in hih lai mun a na tate cidam takin hong pai-in, Topa aw, cidam ludam takin ciah-in, Topa, thusia lasia peuhmah tuak loin inn lum lo lum tung dingin nangman thupha hong pia in. Zingsun tuzan hong gualzawhpih inla, zingsun nasep silbawlna khempeuh nangman thupha hong piaksak in. Zing nitakte hih lai mun nangma min kong phatkhawm ziahziah kik theih dingin nangman hong gualzawhpih in. Topa aw, hong pai lam le a ciah lam kilamdangsak inla, hong pai lamah natna satna, zawngkhalna, geutauna, aw, supna baina hong pua mi khempeuhte Topa, metsa hausa, damsa gualzosa in ciahsak ta in. Nangmah tawh kikhawlin mimal kim tawh nangman gualzawhpih ta in. Aw, lungdamna ko ing Topa, tuni tak nangman nuamtakin tu ciang nong gualzawhpih lungdamna ko in. Ka neih laite nangma khut sung kiap ung. Hih lai mun paikhawm khempeuhte na tate Jesu Pasian min thupha om ten cin, Jesu Pasian min thupha ka pia hi. Zani tuni tawntung khel ngei lo Jesu Pasian tungah minthan ukzawhna vangliatna om henla, tuni tak paikhawm khempeuhte tungah Jesu Pasian hong humbitna, Kha Siangtho makaih gualzawh nopsak khantohna Jesu Pasian min in a thakin hong tung tawntung ta hen. Amen. Halleluiah.